Avan Viljandi linnavolikogu 17. koosseisu 11. istungi. Osad volinikud on Sakala keskuses, teised on Microsoft Teamsi kaudu ja telesilla kaudu osalemisest on teatanud Kalle Kivistik, Risto Kaljurand, Kaspar Taimso, Pilleriin Lillepalu. Puudumisest keegi teada annud ei ole. Sünnipäeva lapsed sellel kuul õnnitleme juba ette Elmuti, kelle sünnipäev on 30. juuni. Nii, ja infotundi tänasesse on registreerinud meil Heldi Ruiso ja Elo Kiivet ja nemad on need tublid naised, kes jagavad meile täna mõtteid Viljandi linnafoorumi ettekannetest ja töötubadest ja teemana sellel ülevaatel on meie unistuste järve ümbrus. Ja ma palun Heldi Ruiso ja Elo Kiivet täpselt sellises järjekorras, nagu te ka esinete või tulete koos, et väga suur rõõm on teid täna siin näha. Et kuigi tavaliselt on aega 10 minutit, siis olen kasutanud juhataja õigus selleks, et ülevaade teile ka saada ja olen pakkunud ajaks 30 minutit, kuna kedagi rohkem registreerinud ka ei ole ja me oleme seda formaati kasutanud ja siis saab esitada küsimusi. Aga palun, Heldi. Aga oleks hea, kui puldis. Kõne puldis, sest siis me kuuleme. Ka need, kes on läbi telesilla ja ta jääb siis nagu ka neile, kes jälgivad meie ülekannet. Ja kuidas slaide muuta, siis Elo ütleb, et järgmine. Aga kõnepulti ja me anname jah märku, siis saab slaide muuta. Ei, sinna peab igal juhul minema, sest meil on avalik ülekanne, terve linna rahvas saab vaadata, muidu ei kuule. Ja. Siis ma olen nõus, kui terve linna rahvas kuuleb, mida me tahame rääkida Viljandi järve unistustest. Aga mina tõen hästi lühidalt, sest et me tõesti tahame, et Elole jääks hästi palju aega rääkida sellest, mis Viljandi linnafoorumil toimus, mida sealsed inimesed, ekspertid nii väljast kui siin kõike koos julgesid unistada. Aga ma pean sissejuhatuse tegema, sest muidu te võibolla ei saa aru, miks ma need neli soovi varsti ütlen. Ja mul on au, sest ma ei ole enne volikogu ees üldse, ma ei ole teid kõiki näinud ja ma ei ole siin nagu esinenud. Olen Heldi Ruiso, loov Viljandi ja linnafoorumi eestvedaja. Päristöö on mul Eesti koostöökogus, seal ma tegelen kommunikatsiooniga. Aga kokkuvõtlikult kolisin siia Viljandisse 4 aastat tagasi. Siin linnas ma ei tunnud kedagi, siin, mis mind vastu võttis, oligi linn ja need inimesed. Ja minu esimene töökoht Viljandi pärimusmuusikait. Ja see on hästi seotud, ma arvan, linnaruumiga. Oli see, et selle 4 aastaga ma tõesti nüüd juba seisan siin teie ees ja räägin linnafoorumist, kus olid väga palju viljandlased koos. Ja ma esindan loo Viljandit, mille mõtteviis üks osa on olla kaasuda, inspireeruda, sõnastada, kaasa arendada oma kodulinna. Ja ma arvan, et sellised teod ja tegevused, kuhu ma ise siin linnas jõudnud olen, said teoks ainult sellepärast, et siin on 15 minuti linn. Ja need innovatsioonilised mõtted ja julged mõtted ja see, et üldse linna inimestega tuttavaks saada, said hästi palju selles toimuda, et siin linnimesed jalutavad, siin on lühikesed distantsid, inimesed hakkavad jutustama, hakkavad küsima, siis hakkavad asju lahendama ja siis lõpuks otsustavad, okei, aga teeme loo Viljandi, mis me ikka siin nurgadaga viriseme, hakkame ise asju ajama. Ja täpselt nii linnafoorum juhtuda saigi. Et me tahtsime olla partnerid nii oma kodulinlastele kui otsustajatele. Me tahtsime õppida olla ise professionaalsemad, sellepärast me kutsusime appi Eesti Arhitektuurikeskuse ja kõik need peaaegu 30 eksperti, spetsialisti üle Eesti ja Viljandist ka miks me tahtsime linnavalitsusega seda koos teha ja paljudega teist, kes te siin saalis olete. Ja
Elo kohe jõuab selle sisu kohta ja mida me siis veel, lisaks sellele, et me saime teha seda Viljandi linnafoorumit, me oleme tänulik, kes seal olid. Me täname neid, kes aitasid kõigel sellel toimuda. Me sooviks, et see läheks edasi. Et see suur dokument ja need kaks väga sisukat tööpäeva, ma ütleks väga, väga tarkade inimestega nii Eestist kui Viljandist, ta ei nüüd ei kukuks kuugi maha, et me ei unustaks seda. Ja ma nüüd siis ütlen väga paljude viljandlaste ja Viljandi linnakodanike eest, et ja nende eest, kes tõesti Viljandi järve ümber käivad ja unistavad ja on valmis oma käed lööma. Noh, me juba lõime käed, me tegime selle linnafoorumi. Palun, kuidas me saame nii, et see dokument jõuaks kõikide teie arutisse pähe töödokumentina? Kuidas ta jõuaks meie arengu kavadesse, eelarvestrateegiasse? Palun edaspidi, kui te teate, et kusagil on teemad, komisjonid, koosolekud, visiooni mõtlemised, mis räägivad järve ümbrusest, kutsuge ka neid inimesed, kutsuge loo Viljandi eestvedajad ka sinna kaasakem aktiivseid linnakodanike, et need mõtted ei kaoks ära. Ja ma vist saingi. Ja kasutame seda formaati, et meil oli väga suur seltskond, kes läbi selle linnafoorumi õppis ka olema ise viljandlane, kes oskab kaasa mõelda, oskab teist kuulata, oskab kaasa mõelda linnaruumil. Et ka sealt näiteks, miks me ei võiks iga aasta Viljandi linna sünnipäeval teha ühe korraliku linnafoorumi taaskord, et õppime ka seda formaati kasutama. Need on meie soovid. Aitäh teile ja nüüd Elo räägibki, milline on unistute Viljandi järve ümbrus. Tervist, mina olen Elo Kiiveta, arhitekt ja urbanist ja võib panna järgmise pildi ka kohe. Ma panin stopperi käima, et ajas püsida. Tutvustan seda, et mida me tegime ja miks me tegime. Viljandi linnafoorum on Eestis ainulaadne sellepärast, et toimunud on üle kogu Eesti erinevates kohtades 12 linnafoorumit ja Viljandi on esimene, mis on algatatud kogukonna enda poolt ja see on äärmiselt väärtuslik info, mida ma loodan, et te kõik jätate meelde, sest see näitab seda potentsiaali, mis siin linnas on ja see näitab seda potentsiaali, kes saab aidata teid linnaruumi parandama. Ja järgmise pildi peal me ütlen seda, et miks me räägime järve ümbruses, siis see ei ole sellepärast, et seal on kõik hästi halvasti ja see on Viljandi kõige probleemsem koht, vaid vastupidi. See on Viljandi kõige suurem väärtus ja see tähendab seda, et seda enam peab seal läbi mõtlema, et mis seal toimub, kuidas seal toimub ja võib-olla ka see, et mida seal ei tohiks toimuda. Ja kui me nüüd kappame, alguses ma kappan, et pilt hästi kiiresti, järgmise peal on see, et selle linnafoorumi meetodi kõige suurem võlu on see, et see on valdkondade üledne. Me tõime kokku hästi palju erinevad inimesi ja see arutelu sai selle võrra kirjum ja selle võrra laia põhjalisem. Ja lähme jälle edasi, siis see oli siis see kaardi peal see ala, et millega me kõige rohkem keskendusime. Et kui me vaatame Viljandit Eesti kontekstis, et see, mis teeb Viljandi eriliseks, siis see on see veeruum, mis siin on, see on see maastik, mis siin on, see reljeef. Ja kui me räägime järves, siis tegelikult me ei peaks rääkima ainult sellest suurest järvest, vaid just nimelt, et ühendama selle kultuuritelle valuojaga ja me saame selle linna erilisust teha veel nähtavamaks, veel rohkem paremini leitavaks. Ja järgmise pildi pealt me näeme seda, et mis see linnafoorumi formaat oli. Formaat tähendab seda, et seal algab avaliku osaga, lõpeb avaliku osaga. Keskel on kaks päeva, siis kaks poolikut päeva, väga intensiivset rühmatööd, neli rühma ja kokku siis 29 eksperti, mille hulgas siis päris palju arhitekte, linnaplaneerijaid, maastikuarhitekte ja loomulikult kõige suuremad ekspertid, kes siis on kohalikud elanikud. Sellepärast, et ükskõik, mis ruumilist planeeringut me teeme, ükskõik, mis kavas, mastaabis või mõõtkavas ruumi otsusega me tegeleme, siis kõige suurem ekspert alati on kohalik elanik. Ja need neli töörühma siis kahe päeva jooksul tegelesid Viljandi järvega neljal erineval mõõtkavas.
Ma nimetan seda lennukõrguseks, et kõige kõrgemalt vaadati siis seda liikuvusprobleemi ja kõige väiksemalt siis neid sekkumisi. Ja nende kõikidel selle oli selline vabadus oma seda ruumi, oma fookust nihutada täpselt nii, nagu neile seal rühmas, seal oma vahel rääkides, arutledes kõige parem tundus. Ja kõige võluvam selle juures oli see, et päris palju asju kattusid. Erinevad rühmad, erinevad inimesed tulid samade järeldusteni. Jah, ja siin võib öelda, et miks me tegeleme selle asjaga, mida me teame juba 20 aastat, 30 aastat, 100 aastat, ükskõik kui palju aastaid. Siis vahepeal peab sellega tegelema, meelde tuletama ja seda ka valideerima. Ja valideerimine tähendabki just seda, et siin on tulid inimesed, kes on väljaspoolt, on Viljandist võib-olla juba ära läinud, võib-olla alles tagasi tulnud. Neil on erinev eriala kogemus, erinev haridus, erinev maailma pilt, siis nad, kui nemad jõuavad samade järeldusteni, siis me saame teada, et jah, need on need kõige õigemad suunad, millega edasi minna. Ja kui enne, lähme slaidiga edasi, siis kokkuvõte. See dokument, mis ma loodan, on juba teie kõigini jõudnud või siis kohe varsti jõuab. See on üle 30 lehekülje pikk, aga see on äärmiselt tore lugemine. Ma kõiki julgustan seda tõesti läbi lugema. Seal on väga palju pilte, tõesti palju pilte. Nii et lugemine läheb kiiresti. Ja inspiratsioon on see kuhjaga. Aga mis saab nendest neljast töörühmast kokkuvõttes välja tuua, et mis neid kõiki ühendas, mis mõtted kõige enam esile tõusid, olid võib-olla siis neli punkti. Ja punkt number üks on see, et kui me vaatame seda ala, siis seal saab seda praegu aktiivses kasutuses ala teha paremaks see läbi, et me natukene sätime asju ümber. Kuna praegu on võib-olla see fookus läinud liiga ühele poole kaldu, võib-olla osad rühmad ei tunne ennast seal oodatuna, ei saa teha seal tegevusi, mida nad tahaks. Ja see läbi, kui me selle teeme sinna seda sama olemas olevat maakasutust natuke ümber sätime. Sätime kas väljakuid, spordiväljakuid teismoodi. Mõtleme ümber, kuidas väljakuid piirata, millised päevad olema piirded, kas peavad olema piirded ja nii edasi. Siis me saame juba selle ruumi seal natukene laiahaardelisemaks, natukene sõbralikumaks. Number kaks oli see, et selleks, et me teaksime, kuidas selle alaga edasi minna, on vaja tervikpilti. Ja kõige parem moodus oli nende töörühmade ekspertide hinnangul avalik arhitektuurivõistlus. Miks ta on kõige parem moodus, on see, et see tähendab, et te saate üle terve Eesti või miks mitte üle terve Euroopa kõikidelt arhitektidelt igasuguseid ägedaid ideid ja te valite välja Eesti kõige parema idee. Ja siis teil on olemas tervikpilt, millega minna edasi. Arhitektuurivõistlust võib ellu viia etapiviisiliselt, võib teha ühe korraga, see on täiesti vaba valik, see on juba teine teema. Aga ühesõnaga, et arhitektuurivõistluse tegelikult kõige suurem märksõna on see tervikpildi vajadus ja ekspertide, spetsialistide tehtud tervikpilt. Ja kaks järgmis punkti siis veel kolmandaks ja neljandaks siis on loomulikult see, et kui me räägime järves, siis me räägime sellest, et kuidas ta muutuks nähtavamaks, kuidas ta muutuks ligipääsetavamaks, kuidas ta tuleks lähemale. Ja see, et Viljandi inimene teab, et siin on järv, see on ilm selge, aga kuidas teab seda see inimene, kes tuleb esimest korda siia? Kuidas ta leiab tee järveni? Kuidas saab järveni see inimene, kellel on rattatall, olgu sellel ratastool või olgu see lapsevanker? Kuidas saab inimene järveni, kes ei taha tulla autoga ja nii edasi. Ehk siis need ühendused, kuidas jõuda järveni ja teised ühendused siis need, mis on pikki järve. Promenaad, loodusrada, kõik see sama. Ja kuidas seal säilitada seda tasakaalu, et hoida tsiviliseeritud, ehk siis inimtekkelist ehitatud keskkonda ja seda metsikust. Seda suurt väärtust, mis sellel järvel on. See loodus, see kõik, see keskkonna väärtused, teenused, kui olla moodne ja bürokraatliku sõnastikuga. Ja viimane punkt on väikesed sekkumised. Selles kokkuvõttes on kirjas, mina julgen öelda umbes 100 ideed. Need on erineva mastaabiga, erineva hinnaga, erineva, kuidas ma ütlen, reaalsusega. Võib-olla mõni on, vaatab liiga kaugele, võib-olla mõni on liiga optimistlik. Ei ole oluline. Oluline on see, et meil on tohutult palju valida sellest paletist, millega minna edasi ja millega saab alustada kohe, mis on lihtsad, kiired ja võib-olla ka odavad. Kui me lähme edasi, siis me vaatan korraks ka need neli rühma läbi, mis neil olid need kõige suuremad sõnumid, osad nendest loomulikult korduvad.
liikuvuse tegeleva rühmal oli põhimõtteliselt tegelikult kaks sõnumit. Sõnum number üks on äärmiselt positiivne. Viljandi tänavad on liiga laiad. Milles on positiivsus? Positiivsus tähendab seda, et sinna tänavale mahub ära väga palju head. Seda ei ole kõikides linnades. Tänavaruumi selline probleem kipub tihti olema see, et seda piiravad majad, aiad, eraamand ja seal keskel peab siis avalik ruum ära mahtuma. Viljandis see avalik ruum on avar. Jah, ta on võibolla natukene raisatud täna, aga see tähendab seda, et meil on väga mõnus mänguruum, millega teha seda paremaks, ilma, et me peaksime sekkuma sinna maale, kuhu me ei saa sekkuda majadesse ja eraomandisse. Teine asi oli siis see, et parkimisdebatid, mis on äärmiselt emotsionaalsed teemad iga ruumi otsuse juures, nagu te kindlasti teate siin volikogus väga hästi, kui te arutate planeeringuid, arengukavasid, üldplaneeringud, ükskõik mis asju, siis kõige esimene, kõige kirglikum teema tavaliselt alati on mitu parkimiskohta, kus parkitakse, miks nii vähe. Siis nende sõnum oli see, et Viljandis ei ole parkimiskohtadega probleemi ja pigem peaks siin natukene hobuseid tagasi hoidma ja mõtlema, kas ja meil on vaja, kuhu meil seda on vaja, sest parkimine tuleb alati millelgi arvelt. Parkimine tuleb enamasti avaliku ruumi arvelt. Siis loomulikult olid need ühendused, mis olid neile olulised ja järgmine slaidi peal on üks pilt ka, mis näitab seda sama, mis ma ütlesin, et mis on kõige positiivsem asi. Liiga suured tänavad. Liiga suured tänavad tähendab seda, et väga paljudesse tänavatesse Viljandis on väga lihtsasti võimalik teha muutusi selliselt, et sinna mahub nüüdisaegne, kahesuunaline, ehk siis üks suund ühes ja üks suund teises teeservas rattarajad korraliku mõõduga. Ja samal ajal jäävad sõidukitte, sõiduradade arv samaks. Ehk siis see on see, millega see optimistlik grupp tahaks teile panna südamele, et see mänguruum, millega teha muudatusi, on äärmiselt ja mõnusalt avar. Rühm M, järgmine, tegeles planeeringutega ja arendustega ja nemad keskendusidki siis sellele, et kuidas võiks vähendada hooajalisust. Nagu paljudes linnades on ka Eestis see, et külalised ja ka oma inimesed avastavad seda väliruumi, avaliku ruumi millegi pärast väga vähesel ja kitsal perioodil ajast. Siis nende ettepanek oli teha promenaad, teha seda niimoodi, et Tartu maantee poolt tulles oleks ta alguses looduslikum ja natukene metsikum, sinna võiks teha ka vaatetorni. Edasi kulgeks ta siis sellises terviklikus ja moodsas võtmes. Teiseks, nagu ka kõik teised gruppid, tõinad välja selle, et järve ääres on hiigel suur lahmakas asfalti, mis on enamjalt tühi või enamjalt natuke arusaamatult autosid täis. Ehk siis staadion juures oleva parkla liigendamisega peaks tegelema. See on kuuma saar, mis tuleb likvideerida ja see on ka visuaalne reostus, mis segab seda sama ruumi nautimist ja see on ka see, mille parem korrastamine teeks selle ruumi paremini kasutavataks nii sõidukite omanikule kui ka jalakäijatele. Ja siis ka mõtleda välja, et kuidas need avalikud hooned seal asuma peaksid, mis funksioone seal on vaja ja see avaliku hoonete järve äärde väljapakkumine peaks siis samamoodi teenima seda huvi, et kuidas vähendada seda suvest ja päikesest sõltuvat ruumi kasutust. Järgmise pildi peal on näha mõned nende ettepanekutest, neid oli rohkem, aga ühesõnaga üks siis näitab seda sama parkla varianti, et leia pildit auto, auto on olemas, tal on turvaliselt parkitud, inimene on saanud ligi sellele kohale, mida ta on tahtnud, aga meil on seal lisaks taimestik, meil on seal lisaks maapind, mis on võimeline vastu võtma vihma ja pakub meile varju. Nii et tegelikult mahuvad need kaks ühte ruumi ära. Ja siis ka üks näide vaatlustornist, täiesti selline suvaline, mitte see, et ta ei tule sinna selline, aga ühesõnaga üks näide, jälle üks sihtkoht juures. Kolmas rühm järgmise pildi peal tegeles siis rannaga, vaatas seda asja natukene lähemalt ja nemad samamoodi jõudsid selles mõttes selle samani, need viimased kaks punkti näitavad seda, ka millest ma alustasin, et siis see, et see sama tänane ruumitsoneering võiks läbi mõelda uuesti, sõlmida uued kokkulõpped, tuua kokku huvigrupid ja teha niimoodi, et kõik kuuleksid üksteise unistusi, soove ja muresid ja tegelikult kõik ka sinna ära mahuksid ja tunneksid ennast seal kutsutuna.
aga natukene detailsemad nõuanded ka nende poolt või ettepanekud, siis oli üks oli see, et määrata ära olulised vaated järve ääres. Ja järve äärsed vaated on olulised sellepärast, et seal saab otsustada, et kuhu saab arendada ja mida saab arendada. Sest neil oli väljend kompromissitud alad. See tähendab seda, mida tuleb kaitsta iga hinna eest, kus tuleb vältida liigset tegutsemist, sest liigne tegutsemine võib tuua rohkem halba kui mitte midagi tegemine. Ja samamoodi on need vaated olulised sellepärast, et need on need, kus me saame alustada nende väikeste sekkumistega, mida me saame alustada juba täna, näiteks esteetiliste parandustega. Noh, näiteks samamoodi, et kui on meil spordiväljakute ääres aiad, siis mis ei näe esiteks väga esteetilised välja ja teiseks tekitavad sellise selle teisel pool aeda olevates inimestes sellised erinevaid meeleolusid ja kolmandaks varjavad vaateid ja siis läbi mõelda, et kas ja kus on aeda vaja ja milline see aed olema peab. Sinna saab teha ka jällegi erinevaid piirde variante, ehk piire ei pea olema ebameeldiv või tõrjuv. Ja päris väike nõuanne nende poolt oli see, et kui nad seal järve ümbruses ringi hulkusid, siis seal on märkimisväärselt palju väikesi treppe, kuni 5 astmega, mida saaks teha kaldpinnaks. Samamoodi on seal piinlikult palju kõrgeid äärekivisid ja need on väga suur barjäär väga paljudele inimestele. Ja need sõnid samamoodi annaks likvideerida üsna lihtsate vahenditega. Järgmise slaidi peal paistab siis mõned näited. Siis siin selles rühmas oli eriti palju pilte. Ja need pildid olid eriti toredad sellepärast, et need on inspiratsioonipiltid, et milline võiks näha võib olla Viljandi järve ümbrus. Näiteks Vesiflirdi tänavast, millest võiks sellise peatänavalaadse järve peatänav, mitte siis linna peatänav, vaid järve peatänavalaadse siukse väärika, atraktiivse, läbimõeldud ilusa ruumi teha. Või siis alumine pilt siis illustreerib seda, et näiteks mädalepiku kandis teha selline vaiksem ala, kasutada hästi palju puitu, et saaks olla järve peal, järve kõrval ja luua just nimelt neid teistsuguseid olemise kohti. Ja selle juurde käis neil ka ettepanek teha sinna avalik saun. Neljas rühm, järgmine. On ja viimane tegeles siis väikeste sekkumistega, ehk siis kõige väiksema skaalaga. Tema vaatas linna natukene suuremalt ja proovis mõelda, et mida seal järve ääres, millest alustada ja mis teeks selle ruumi paremaks. Ja üks nende selline, võib-olla kõige, neil oli filoloogiliselt äärmiselt õnnestunud töörühm, palju häid märksõnu sai sealt välja, aga ühesõnaga üks oli see, et Viljandi lisaks sellele, millest mina alustasin, et Viljandi on veelinn ja selline mägede linn, et mis on tõeliselt haruldane ja eriline, siis nemad tõid välja, et Viljandi on treppide linn. Ja see on täpselt sama eriline, võib-olla rohkem eriline, võib vaielda. Ja seda peaks tooma rohkem esile, seda peaks rohkem väärtustada, seda peaks rohkem, jälle kui ma kasutan bürokraatlike sõnu, peaks rohkem müüma. Ja nemad paksid ka välja, et teha treppide visiooni dokument, et igal treppil oleks oma nägu, teha natukene parandusi sellepärast, et kui treppid on pikad ja järsud, siis vajavad need mõned puhkamise istumiskohti näiteks. Aga ühesõnaga panna see asi enda kasuks tööle. Teine tore väljend, nagu ma enne ütlesin, et see praeguse ruumi kasutuse ümber tegemine, see tähendab seda, et praegune ruum jätab mulle, et seal domineerib sport. Aga kuigi sport on vajalik, kuigi sport on äärmiselt positiivne ja me kõik teame seda, kui palju sellest kasu sünnib, on seal natukene puudu tugitooli sportlaste aladest, kus saaks lebada, pikutada, istuda ja niisama olla, raamatut lugeda, vaikselt olla. Seda inventari on meil natukene vähe. Ja viimane selline tore sõna, heldilemmiks sõna, on introvertide ala. See on jällegi seotud selle samaga, et tugitooli sportlane on sellainen teel introverdi poole, aga veel sellisem eraklikum inimtüüp, kes ei taha isegi vaadata sporti. Tahaks olla vaikselt oma ette, et kuhu leida neile alad. Et see on jällegi asi, mida seal järve ümbruses mõelda. Täna on sellisel inimesel seal natukene raske omale kohta leida. Järgmises pildil me näeme siis kahte väikest, väga hästi ei näe, aga
noh, kujutage siis ette, et ülemisel pildil on need trepid seal Tartu tänaval tegelikult värvilised. Ehk siis see on siis üks variant, kuidas seda iseloomu sellele trepile anda. Ja kõrval on siis ettepanek, et suvel võiks olla Tartu tänaval üks sõidurada jalgratturitele ja jalakäijatele. Ehk siis kuna seal ei ole trepi kõrval pandust, ehk siis kaldpinda, et siis saab sealt kaudu järvele ligi ka inimesed, kes ei taha või ei saa kasutada treppe. Alumine pilt näitab jälle seda sama suurt asfalt välja, mille juures nad toovad välja selle, et üks asi oli see parkla, mida ma neile enne näitasin, see peitepilt autoga. Aga kuidas lihtsamini seda ruumi ümber korraldada nii, et inimesed saaksid aru, kus on neil lubatud käia, kus on neil ohutu käia ja kus on neil kõige olulisem ka mõnus käia. Siis seda ala saab samamoodi organiseerida näiteks lillekastide või muude ruumi jagajatega, nii et see ruum oleks kõigile arusaadavam. Järgmine pilt toob meile, värvid on siin täiesti vapustavad, väga, väga hallides toonides ettekandes on sellest saanud. See on roosa tegelikult, et olla hästi positiivne, see on kokkuvõte. Kõige viimane, eelviimane pilt tegelikult, aga noh, ühesõnaga see on, kujutage ette, see on hästi rõõmus pilt ja see ütleb seda, et me tegime linnafoorumi, me oleme sellega väga rahul, me oleme selle üle väga uhked ja ma loodan, et ka teie olete väga uhked, sest see põhjusel, mida ma välja tõin, Teie linnafoorum tõuseb esile Eestis. Aga küsimus on alati see, et miks me seda tegime, mis nüüd saab. Siis nagu Heldi ütles, siis meie kõige suurem unistus on see, et see asi hakkab nüüd elama edasi oma elu. Kuidas ta saab elada edasi oma elu ilma meieta? Loomulikult koos teiega. Siin on välja toodud neli erinevat sihtrühma nii-öelda, kes võiksid seda kokkuvõtte dokumenti kasutada. Vabal ära nägemisel. See on kõigile vabalt kasutatav. Me lubame kopeerida ja kõiki muid asju teha hea asja nimel. Kõige rohkem te näete neid tegevusvõimalusi loomulikult linnavalitsusel, aga te näete ka volikogul, sest volikogu on see, kes saab valida, kuidas kulgevad strateegilised arengusuunad. Volikogu saab suunata seda, kuidas kasutatakse linna rahakotti, ja anda ülesandeid, eks ole, linnavalitsusele. Nii et teil on tegelikult päris suur võimalus selle dokumendiga edasi tegutseda. Linnavalitsus saab seda teha traditsioonilisel moel, ehk siis võtta seda aluseks arengukavades, üldplaneeringutes, ehitusprojektides, kõikidel muudel moodidel. Aga mina rõhutaksin seda viimast sõna seal loetelus, ehk siis ruumi eksperimente. Need on asjad, mida Eesti ruumiloomes kasutatakse häbematult vähe. Ja võiks kasutada rohkem. Ehk siis võtke sealt mõni idee, vaadate, et ma ei tea, kas see töötab või mitte. Kõige lihtsam asi teada saada, proovige järele, tehke ära. Saab teha ajutiselt, saab teha odavalt. On tehtud Eestis juba mõnel kohas, Paides, Tartus. Isegi Tallinn katsetab omal moel. Nii et seda tööriista tasuks rohkem kasutada. Ja loomulikult linnakodanikud, kes samamoodi saavad selle võtta, sellest näpata ideid ja hakata neid ellu viima. Neid esitada kaasavasse eelarvesse, saada sinna raha või neid hakata lihtsalt ise ellu viima. See sama aktivism ja ruumi eksperiment natukene seotud. Lihtsalt üks on selline ametnikele suunatud ja teine siis võiks olla siis see, et linnakodanikud ise saavad sellega elada, selle dokumendi ellu äratada ka omal moel ootamata ära seda, et linnavalitsus seda teeks või alustaks. Ja loomulikult ettevõtjad saavad sealt võtta snitti, vaadata, et mis siis inimestele korda läheb ja teha seda suuremal või väiksemas mastaabis. See tähendab seda, et see dokument, mis me nüüd ära tegime, see töö, mis me ära tegime, see, et me eksportisime siia inimesi, kes on Viljandiga vähem või rohkem seotud, see on väga suur väärtus, mida ma loodan, et te hindate. Ja ma loodan väga, et sellest sünnib midagi rohkemat kui ainult see teadmiseks võtmine. Ja ma loodan väga, et kõik kodanikud ja volinikud ja ametnikud ja poliitikud kõik vaatavad, et siia ei hakkaks liiga suurt tolmukihti peale koguma. Ja viimane pilt, nüüd on see tõesti kõige viimane, on näitab seda, et kui me kõik need mõtteid ja need ideid
vaatame, loeme, mõtiskleme, siis alati me peaksime mõtlema, et kuidas me saaksime maksimaalset kasu. Ja alati, kui me nüüd tegeleme ruumiotsustega, ruumiotsused erinevas mastaabis puudutavad väga-väga paljusid inimesi ja eriti kui see tegeleb avaliku ruumiga, mis on see, avalik ruum on see sidekude, mis hoiab koos inimesi, mis hoiab koos ühiskonda, mis hoiab koos linna, siis me peame küsima selliseid tarku küsimusi, nagu siin on näited, miks me midagi tahame, kuidas me sinna jõuame. Ja alati seda miks küsimus kõige rohkem küsime, kas see, mida me teeme, kas see otsus, mida me vastu võtame, kas see täidab neid teisi eesmärke, kas see täidab suuremaid eesmärke. Ja mis on see ühine eesmärk? Ja kui me ei tea, mis on ühine eesmärk, siis palun korraldage uus linnafoorum või korraldage mingi muul moel koos loome tööduba ja me saame seda teada kõik ühiselt koos. Ja kõige viimane nendest küsimustest on minule arhitektina kõige olulisem võib-olla, et ma olen idealist ja usun, et maailma saab muuta paremaks ja et tegelikult on inimesed ilused ja head. Ja küsimus on ainult see, et kuna ma olen lihtsalt arhitekt, et siis kuidas mina saan muuta maailma paremaks, siis need küsimused, et kuidas me saame ruumi abil kutsuda esile muutusi. Ja mina väidan, et me saame. Sellepärast, et kui te vaatate mingit ruumi ja see tundub, et see on alakasutatud või valesti kasutatud, siis tegelikult sellist asja ei ole olemas nagu valesti kasutatud ruum. See näitab, et seal on järelikult midagi puudu. Ja kui sinna panna midagi, mis võib olla väga väike, siis võibki sellest tekkida mingi muutus, mis ulatub kaugemale ruumist ja arhitektuurist. Ja kõige viimane pilt on see, et lihtsalt hakkame pihta ja teeme ära. Aitäh teile! Suur-suur aitäh! Nii Heldi kui Elo ja läbi teie suur tänu ka kõigile nendele inimestele, kes Viljandi panid hetkeks rõõmsalt kihama, tulles siia vaadates seda imelist linna. Ja ma olen täiesti veendunud, et siin saalis on ka optimistid ja inimesed, kes on kindlad, et väikeste vahenditega saab ka suuri asju teha, tuleb lihtsalt pihta hakata. Nii et veel kord suur aitäh ja nüüd on head volinikud. Ma arvan ka, et aplaus on kohane. Ja nüüd on head volinikud võimalus esitada küsimusi. Palun, kas keegi soovib? Ettekanne oli nii põhjalik ja miks ma pean ütlema, et võtame eeskuju täpselt minutisse. Ja palun, Tõnis. Ja mikrofoni palun ka. Ja aite. Mina tahan küsida sellist lihtsalt küsimust, et Viljandi olukorda analüüsides me kogu aeg räägime kolmest rohekoridorist. See tähendab, see sama valuoja oma on teil koos Viljandi järvega võetud nagu arvesse, aga miks te olete välja jätnud nüüd Uueveski ja Kösti rohekoridori? See on küsimus praegu. Aitäh! Me jätsime nad välja sellepärast, et fookus oleks natukene teravam, kuna meil oli aega ainult 2 päeva. Et jah, me teame, et neid tegelikult seda ruumi on rohkem, millega tegeleda. Et siis korralduslikult, Heldil on kindlasti seda täiendada, aga korralduslikult on mõistlik alustada kõige sellisemast väärtuslikumast ja mõelda, et kuidas me saame seda veel nii-öelda, mulle veel eestikeelset sõna, boostida. Üles. Eskaleerida küll hirmsalt. Ühesaga paremaks, veel paremaks teha, veel silmapaistvamaks teha. No jah, see on ilmselt kutsega järgmisteks kohtumisteks, aga Heldi tahab veel täiendada, aga palun siis mikrofoni. Ja palun. Ja ma tahtsin öelda, aga loo Viljandi ja teatud seltskond unistabki sellest, et mis on Viljandi nogi ja siis kohe ütlen teile, et see ongi kultuuripromenaad, mis sai ka tegelikult linnafoorumi seminari osas juba teadusliku aluse, et me võimegi jalutada järve äärest Hariduse tänavale Hugala, Paala, Männime, aidake mind nüüd, ma natuke olen siukene kihevilis, mul lähevad natuke närvis, mul lähevad nimed meelest ära. Jah, pakkuge midagi, ei Uueveski jääb veel. Paluoja, Uueveski. Ja see trajektoori saab täiesti niimoodi teha, et inimesevad süüa, juua, näha erinevad arhitektuuri, käia muusiumis, osta, sportida, jalutada. Ja see on meie uus unistus, see on loo viljandlaste uus unistus. Suur aitäh ja kõigepealt Ando Kiviberg ja siis Jane Koitlep. Ja aitäh, proua juhataja. Ma vaatasin teie ettekandega esiteks. Väga tahan kiita ja suur aitäh, väga võimas töö, mulle väga meeldis selline süsteemne metoodiline lähenemine. Mul küsimus on, et kui jutt oli nendest
teedest või teekondadest kesklinnast järve äärde. Et ma näen, et ei ole puudutatud ühte võimalust, mis on siis mööda Vallikraavi põhja, sealt lauluväljaku juurest Lossimägede tagant ripsillalt läbi alla, et nii-öelda luua uut täiesti nagu sellist marsruuti. Kas te arutasite seda või lihtsalt leidsite kõrvale, et kui sobimatu? Arutasime ja tõssime esile kui eriti sobiva. Aga siia esitlus seda ei mahtunud, see on olemas selles pikas dokumentis. Kaks töörühma vähemalt tegid selle ettepaneku, et selle raja peaks tekitama. Ja suurepärane ja Jane, palun. Ma kiirelt. Jah, me tegime selle ettepaneku väga äge rada tuleks sinna. Ja teiseks, kas te olete linnavalitsusega rääkinud, mis on nende mõtted ja kas midagi juba võiks tulla juba varsti valmis? Ma linnavalitsus eest ei räägi, aga ma räägin, et me käisime nendega täna rääkimas. Meil oli väga meeldiv koosolek, nii et ma loodan, et nad ka inspireerusid. Ja no, eks te saate küsida nende käest, et kas te nüüd juba teete midagi? Nii, kas on veel küsimusi? Helmut, palun. Ja, aitäh kõigepealt esituse eest ja selle ürituse eest ja Eldi on kaasatud ka arengukava koostamise töörühma just nimelt selle sama foorumi ja loova Viljandi pärast ja kultuuripromenaad, mis mulle ka väga meeldis, läks sinna igal juhul ka sisse ja mina ütleks, et on kultuuripromenaadid võiks lausa Viljandisel, aga mina küsiks natuke unistavalt ette, mis võiks olla järgmine foorumi selline teema, unistus, mõttekäik. Nii hea küsimus, meil on nii inspireeriv valikogu. Et see sama kultuuripromenaad ja kõik kuulutavad juba oma linna 15 minuti linnaks, aga ütleks Viljandi on võib-olla isegi 5 minuti linn. Ja kui me kogu aeg küsime, et mis on meie eelis suurlinnadel ja kuidas me ei jääks jalgu ja taha lonkima meie omasuguste linnadega, Võru, Valga, kõik need pisikesed, siis... Ja siin ongi vastused, et me peaks julgema olla just sellised linnad. Peep Aru. Aitäh selle kena dokumendi eest ja selle vaeva eest, mis on nähtud. Ma küsiksin sellisena, et spordi poole pealt, et kas viiksatas ikka mõtted ja kas see fikseeritud, et Viljandi järv võiks ikkagi jõuda maailma sõudeareenile? Mitte, ütlen ma lahkelt. Aga meie arutasime seda järve ümbrust eelkõige just maa peal praegu. Noh, see sõude osa tähendaks ju seda, et oleks väga olulised muudatused ka järve ümbruses. Just eelkõige seal tänastest sõudebaasidest edasi, seal toimuks tohutud muudatused, kui saaks integreerida ka selle idee. See on hästi hea mõte ja kindlasti väga vajalik arutelu läbi viia, aga me täiesti teadlikult jätsime selle oma linnafoorumis seekord välja, sellepärast, et see veepealsed siis just nimelt eelkõige veega seotud tegevuste nimekiri on tohutult pikk. Ja need uvirühmad peaks kõik tulema ühte kokku ja siis peaks mõtlema välja, et kes ja kuidas sinna ära mahub. Et mina, miks ka mitte, siis ütleme nii, et siis on siis kolmas linnafoorum, on siis veepealsed tegevused ja küsimused, kas me saame Euroopa või maailma suudepealinnaks. Ja ma lisan Kaspar Taimso. Ka esindas neid inimesid vee peal ja seal oli veel väga palju neid inimesed, kes tegelevadki vee pealse eluorganiseerimisega. Ja põhimure oligi, me kõik tegelikult mahume järve ümbrusesse ära, aga me peamegi siis seda järve kujundama niimoodi, et järve ümber. Aga seal käis kindlasti sellel töörühmas ka need asjad läbi. Nii, suur aitäh. Kas on veel küsimusi? Ja Toni Otambra, palun. Aitäh. Mul jäi kõrvu selline lause, et foorumil arutate ka nende tegevust üle, mis ei sobiks sinna järve äärde, et kas te oskate nimetada neid tegevusi?
võib-olla ma olin lohakalt sõnastasin selle, aga pigem mitte see, et mis ei ole sobilik, vaid pigem niipidi, et kas mingi tegevus, kuidas ma ütlen, ruumi kasutus või et kas peaks, kui mõtted on hajali, ühesõnaga, et mõned ruumi osad võiksid jääda selliseks, mida ei planeerita ega ei ehitata ega ei muudeta. Et see minu mõte oli pigem nagu sinnapoole, et mitte öelda, et järve äärde ei tohi tulla see või teine, et seda pigem kindlasti mitte teha. See ei ole suund, mida üks linn peaks võtma, aga just mõelda, et me kaitseksime ka seda metsikust ja seda iseolemise ruumi. See on üks mõiste, mis on urbanistikas, on selle nimi tegevusvabadus, mis on inimestel äärmiselt oluline. See tähendab seda, et peab jätma planeerimata ruumi ka. Ehk siis see oli selle mõte, et jätame kuskile isetekkeliseks, isekujunevaks ruumiks ka. Suur aitäh. Ja palun, Hildi. Aga ma ikka mõtlen kaasa, aga mitte sobivaks ruumiks võib tegelikult nimetada ka seda ruumi, kui inimesed tunnevad ennast ebamugavalt, nad ei mahu ära, neil on mitte turvaline olla. Nii et ma ütleks, et miks me ka linnafoorumi võtsime endal oli see, et me tundsime, osad linnakodanikud tundsid seda, et tõesti seal on juba ebaturvaline olla. Nii et ma arvan, et linnafoorum nii tulemused aitavadki ka sellel asjal, mis tegelikult ei peaks olema, mitte üheski avalikus ruumis lahendada. Nii, rohkem küsimusi ei näe, siis veel kord suur aitäh teile tänase ülevaate eest. Läbi teie kõigile nendele inimestele, kes tulid Viljandi linna heaks siia oma mõtteid avaldama ja parimad spetsialistid üle Eesti. Ja uskuge, need, kes jälgisid üle telesilla, need nägid kõik nii roosat kui sinist kui kõiki värve. See värvide hall värv siin taustal oli kuidagi, aga kõik teised nägid ja ma soovin eduga loovale Viljandile. Suur aitäh teile veel kord. Nii. Aga meil on see oluline päev, me teeme pilti, kõik võivad lehvitada, me teeme sellise. No näed, meie peale ei jää, aga... Nii, et lehvitage ja naeratage siis ja olge valmis neid ülesandeid tulevikus ka täite võtma. No kus lehvitamine on? Ja nii ta ongi tehtud. Ja suur aitäh. Ja nii, head saadikud, teie ees on siis tänane päevakord. Rohkem meil registreeritud infotundi kedagi ei ole. Päevakord on esitatud. Kas on ettepanekuid soove? Saame selle päevakorra järgi töötada. Ja palun, Jane. Jah, ma vabandan, et nii viimasel hetkel, aga päevakorra punkt number 15... Et minu teada päevakorras käivad eelnõud. Antud dokumendil ei ole eelnõud, et teen ettepaneku selle 15. punkti tõsta volikogu kirjavahetus alla, et kuna puudub eelnõu ja seal saame siis seda arutada. Nii, ettepanek tuleb ka kirjalikult, ma loodan, esitatud. Võib-olla selgituseks nii palju, et see on päevakorras selle tõttu, et sellega on komissionid teinud tööd. See ongi arutelu komissionide poolt ja peale komissionide ära kuulamist ja ka Jaak Pihlak, kes on soovinud avaldada või esineda ka siin volikogus selle punkti juures, tulebki protokolliline otsus siis meie ühiselt linnavalitsusele edasi tegelemiseks ja otsuse vormistamiseks ja siis ka volikokku tulekuks. Aga tehke ettepanek, kui soovite selle välja tõsta kas päevakorrast või siis arutelu punktina kirjavahetusse panna, et paluks see siis kirjalikult. Uurile lihtsalt, et meie päevakorras saame käsitleda ainult eelnõusid. Tegu ei ole eelnõuga, siis protseduuriliselt ei saaks olla see päevakorras. Küsin linnasekretäril kommentaaril selle kohta, kas Ene Rink on meil olemas. Ja. Aitäh, Ene. Jaa, ma olen olemas. Küsimus. Ja ma tean seda küsimust. Me enne arutasime ka seda Janega, et tõepoolest meie volikogus saab arutada ainult eelnõusid. Küll on aga siin see probleem, et kirjavahetusel on päris imelik arutada selliseid asju, mida on arutanud ka komissionid.
ehk et komisjonid saavad oma arvamuse anda pigem ikkagi nii-öelda päevakorra sees, nii arvan mina. Kuigi tõesti otsaselt saab arutada ainult eelnõusid. Aga kirjavahetus all on nagu veider komisjonide ettepanekuid kaaluda ja arutada. Et ma arvan, et volikogu peaks selle ise otsustama praegu. Ja suur aitäh. Marko Tiitus, palun. No aitäh, mul ei jää muud üle, kui, ma ei tea, kas on kuulda siit või? Sekundeerida kolleeg Janel, et tõepoolest volikogu töökorra paragraaf 32 ütleb seda, et päevakorra projekt sisaldab selleks ajaks volikogu komisjonides menetletud eelnõusid. Et ma ei näe, et seda saaks kuidagi kahtepidi tõlgendada. Aitäh. Et komisjonid on seda küsimust arutanud väga suure põhjalikusega ja teinud sellise positiivse, on teinud positiivsed otsused, et selle teemaga peaks Viljandi linnavalitsus edasi tegelema. Ja sellest tulenevalt ma arvan, et me võiksime selle üldse päevakorrast välja võtta, sest komisjonidest antud suund on linnavalitsusele täiesti selge ja ma usun, et nad seda väga usinasti ka järgivad ja tulevad meie ette siis, kui nad oma tööga valmis jõuavad ja läbirääkimistega. Nii et võime välja võtta küll, sest üldine pilt on selge, volikogu komisjonid toetavad selle teemaga edasi minekut. Ja suur aitäh, et kohe vormistame ka ettepaneku nimetatud punkt päevakorrast välja võtta. Augusti volikogusse tagasi tulla siis juba otsusega. Oli soov, et arutada enne kui tulla otsusega, vaid ära kuulata komisjonide ettekanded, kuulata ära ka Jaak Pihlak. Aga kuna komisjonides osades on Jaak Pihlak ka esinenud, me oleme pöördunud abilinna peale palvel ka kirjaliku seisukoha saamiseks Viljandi linna valitsusele, siis tõepoolest kirjutan kohe siin muudatusettepaneku päevakorrast nimetatud punkt sihtasutuse asutamine Viljandi muuseum välja võtta. Kas tuleb veel teine ettepanek, Jane, teilt? Palun. Sest meil ei ole kirjavahetuses mõtet komisjonide seisukohti küsida. Just, ma olen väga nõus, et kui me täna selle välja jätame, just nimelt meil on komisjonide mõtted teada, et me ei peagi tänast arutama, kuna pole ka eelnõud, ettepanekud on teada ja nii kuni augustis ta tuleb. Jah, suurepärane. Nii, soovis veel sõna Allan Praats. Juba olemas, aitäh. Marko Tiitus, palun. Ja ei, mina soovin küll sõna, ma olen väga arutelu poolt. Ma viitasin lihtsalt sellele, et volinikel kujundada oma seisukohta küsimuses, millel puudub eelnõu ja hakata koha peal hääletama, on enam kui problemaatiline. Ja meie oleks kindlasti koha peal hääletanud, aitäh teile, me oleks kuulanud ära selle ja vajadusel sel juhul vormistanud protokolli nagu on ka protokollilise otsuse, nagu on kõik komisjonid siia ka kirja pannud ja esitanud ja see oleks olnud järgmine. Anda linnavalitsusele volitsus alustada läbirääkimisi ühise sihtasusse Viljandi muuseum asutamiseks ja ette valmistada volikogule materjalid. Minu eesmärk oli tuua see laiemalt arutelusse juba juunis, kus komisjonid saavad öelda oma seisukohad, aga teeme niimoodi, et arutame seda kõike, kui komisjonid on juba ära arutanud väga laiapõhjaliselt, ootame ära muuseumi kirjaliku vastuse ja ma arvan, et siis on täpselt korra järgi. Ja olen väga tänulik heale saadikurühmale Isamaa, kes selle ettepaneku on teinud ja toetab ilmselt. Peep Aru? Et ma lihtsalt ühe väikese... Kas Marku tahtis veel midagi? Ei, ma tegelikult ei jõudnud üldse lõpetada. Ma tahtsin öelda, et mina toetan ja teen ettepaneku selle küsimuse arutamist volikogu kirjavahetuse all, kus see oleks täiesti minu arvates korrektne, sest et kiri on ju Viljandi linnale saadetud, nagu me Manuses saime, aga et kas see, mida nüüd lugupeetud volikogu esimeest siteeris, oli siis ikkagi eelnõu või see ei olnud eelnõu, et see jäi mulle hetkel? Ei, see ei olnud eelnõu. See ei olnud eelnõu. See oli komisjonide seisukohad, mis olid esitatud, et anda linnavalitsusele edasi soov komisjonide arutelu põhjal vormistada materjalid volikogu jaoks ja alustada läbirääkimisi. Peep Aru.
Kas Markus soovib veel jätkata? Ei aru saada, ma lihtsalt kordan üle, et mu ettepanek on seda volikogu kirjavahetuse aitäh. Ma arvan, et volikogu kirjavahetus on selleks õige koht. Et normaalselt asjaga edasi minna, ma arvan, et Viljandi linnavalitsus võtab teadmiseks kõikides komisjonides arutatud seisukoha ja jätkab siis tööd selle nimel, et järsku kunagi õnnestub ka see sihtasutus moodustada. Teatavasti on teda juba püütud moodustada aastas 2014, kui ma õigesti mäletan. Aga ma ei piiraks nüüd lugupeetav volikogu esimehe suust välja öeldud terminit augustikuuga. Et ma arvan, et pigem tuleb linnavalitsus siis meie juurde, kui on see ettevalmistustöö valmis saanud. Sellepärast peame arvestama ka seda, et linnavalitsusel võib olla palav soov ettevalmistustöödega kiiresti hakkama saada, aga riigis on meil erinevad situatsioonid võimuga ja me ei tea, kuna selle, või milline on uus minister, milline tekib jälle uus kontakt. See kõik võib meist mitu olenevatel põhjustel venida, nii et võtame seda asja rahulikult. Ei ole nii maailm kiire see asja. Ja palun. Marko, vabandan. Allan Praats. Me võtamegi väga rahulikult seda asja, et on ju väga huvitav reaktsioon lihtsalt, et ma ei saanud hästi aru ja küsimus on nagu selles, et seda on mõistlik arutada päevakorra punktina, ja ei ole mõistlik arutada kirjavahetuses. Samas arutlema ju peaks. Et mis see põhjus on siis, et ühes kõlbab arutada, teises ei kõlba. Et ettepanek oli ju arutada seda ikkagi tänasel koosolekul. Aitäh! Ja suur aitäh. Ma kõigepealt selgitan selle. Kirjavahetuses me seda teemat puudutasime eelmisel volikogul. Me rääkisime, et on tulnud kultuuriministeeriumist kiri sellise ettepanekuga. See mõte, et rohkem kaasata, miks ta siia on ka pandud päevakorda ja kui te arvate, et seda ei saa arutada päevakorra punktina, aksepteerin seda täiesti, oli selles, et komisjonid on teemat arutanud, ei võeta täna mingit otsust vastu, vaid nende arutelude põhjal tuleb protokolliline otsus selle kohta, et Viljandi linna valitsus hakkaks asjaga tegelema, alustaks läbirääkimisi ja valmistaks siis volikogule materjalid, kus me siis arutame ja otsustame, hääletame. Peep Aru. Helmut oli enne. Ja palun, Helmut Allema. Aitäh, et see on muidugi huvitav diskussioon ja mina üldiselt ka suhteliselt bürokraatliku inimesena arvan, et ega seda väga vaja ei oleks ja lõpeks ei oma tähtsust see, et ta on seal eraldi punkti, nagu keegi tahab, võib sinna sulgutuse panna kirjavahetust. Mina arvan, et selle volikogu kirjavahetuse punkti alla ta kindlasti sobi, seal me oleme ju käsitlenud ikkagi väga sellist tehnilisi kokkuvõtteid, muid asju, et sinna ta ei sobi. Ja mina arvan, et see sihtasub sasutamine Viljandi muuseumi puhul on ikka nii suur asi, mida võiksime arutada küll ja me oleme liikumas oma volikoguga ju tegelikult uude dimensiooni selles mõttes, et kui me täna volikogu töökorra vastu võtame, siis me käivitame oluliselt tähtsate küsimuste arutelu, mis on ju samasugune asi. Nii et sõltumata sellest bürokraatlikust kohast või vormist, arvan mina küll, et see on volikogu taseme asi, kas seda nüüd arvutakse mitte, lõpeks üks kõika, mina arvan, et komisjonid ei ole küll need, kes peaks siis nüüd otse andma valitsusele päevakäske, me tavaliselt oleme pöördunud just nimelt palumise, suunamise, teavitamisega, nii tegelikult see koht on just see, kus seda käsitleda ja see on nii suur asi küll, et seda siin käsitleda. Aga aitäh. Peep Aru. Lihtsalt on tulnud just väga konkreetne ettepanek. Jätta päevakorrast välja punkt 15, sihtasutuse asutamine, Viljandi muuseum. Allan kirjutanud Helmen Kütt. Ma arvan, et selle muudatus ettepaneku päevakorrale me peaksime panema hääletusele ja siis saaksime eluga edasi minna. Kui on kellegil veel mingit ettepanekud, siis kirjalikult vormistada, et saaks hääletamise juurde minna. Jane Koitlepp, palun. Lisatus
protseduuriline ettepanek , et meil pidi ka vist tulema sõna võtma siis muuseumi direktor selleks punktiks . ma informeerin teda . kas ta siis tuleb või ei tule üldse ja kuidas me saame tagasi tema hinnangutest siis järgmise korral , saan ma õigesti aru ? ja mina informeerin teda sellest , kui me hääletustulemus on see päevakorrapunkt välja jätta , sest te juhtisite tähelepanu sellele , et me ei saa arutada päevakorrapunkti , millel puudub otsus . ma aktsepteerin teie arvamust , minu mõte oli selles , et me arutame komisjonide arutelu põhjal , kas me anname linnavalitsusele selle siis volituse või korralduse , et nad asuksid tegutsema ja kindlasti järgmisse volikogusse ja ka komisjonidesse , kui vajadus on ja me ootame jätkuvalt ka Jaak Pihlakult kirjalikku seisukohta , nii nagu Kristjan Mändmaa abilinnapeale talle selle ka saatis , nii et kõik need asjad saab kindlasti tehtud . et ma väga tänan teid algatatud mõtte eest , et me saame hääletada . Jane , kas teie ettepanek tuleb ? praegu ei ole ühtegi laekunud , et me saaksime edasi siis . jah , siis teeme nii . nii . sellepärast , et üks pool on see , kui kirjavahetus all soovite teha , siis igal juhul tuleb ta enne päevakorrast välja arvata  muidu ei ole võimalik seda seal arutada . ja kirjavahetus on informatiivne , seal ei kuulata ära komisjonide seisukohti , nii et me ei saa teha sellist , mis ka ei vasta sel juhul töökorrale . et see on informatiivne punkt , kus antakse ülevaade ja tutvustatakse , mida on kirjutatud või mida on vastatud . muuseumi osas me oleme selle ministeeriumi poolt saadud kirja juba eelmises volikogus ka tutvustanud , et on tulnud selline kiri , nii et hetkel on praegu üks muudatusettepanek ja paneme hääletusele siis muudatusettepaneku , mis puudutab nimetatud päevakorrapunkti 15 sihtasutuse asutamine Viljandi muuseum välja arvata tänase volikogu istungi päevakorrast . palun , kes on selle poolt , andke käegu märku . nii . 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 on selle poolt . nii 17, 18, 19 on läbi telesilla . Kes on vastu ? ei ole . Kes on erapooletu ? üks . et kuidas ta neid meil üks oli erapooletu , jah . et küsimus on lihtsalt selles , et kuidas nüüd meil seal mäleta peast meie kodukorras on fikseeritud , et päevakorra muutmist saab teha 2/3 , kas koosseisust või ? või kohalolijad ? 2/3 kohalolevate volikogude liikmete nõusolekul . see on täidetud . ma segan korra vahele , päevakorrapunktide väljaarvamine otsustatakse poolthäälte enamusega . selge , väga hea , aitäh . siis on otsustatud . nii , sellega on punkt 15 sihtasutuse asutamine Viljandi muuseum 19 poolthäälega päevakorrast välja arvatud ja üks oli erapooletu , nii et liigume edasi . kas võime siis uue päevakorra ilma punktita 15 kinnitada ? kas soovib keegi hääletada ? saame konsensuslikult edasi minna . tänan teid . siis on päevakord ka kinnitatud . ja alustame vastavalt esitatud päevakorrale . esimene päevakorrapunkt , loa andmine varaliste kohustuste võtmiseks , ka Robert Jakobsoni 47C ja Suurkaare 33A ja hoonete energiatõhusaks muutmiseks . palun , sõna on abilinnapea Kalvi Märtin . aitäh . eelnõu on tõepoolest volikokku siis esitatud linnavalitsuse poolt selleks , et saada luba varaliste kohustuste võtmiseks . siin eelnõul on nii pikk seletuskiri ja nii põhjalik , et seda vist ümber jutustama põhjust hakata ei ole . aga mõni sõna siiski , et energiatõhusamaks on linnavalitsusel ettepanek siis muuta huvikool ja Paala kooli viilhall  ja selleks siis , et me saaksime vastava taotluse esitada , nagu ikka , on vajalik volikogu kinnitus selle kohta , et Viljandi linn on võimeline ja valmis ka ise omaosalust katma . ja need rahanumbrid siis , mis siin on kirjas , saate lugeda 129 000 eurot huvikoolijoone puhul ja 287 000 eurot Paala kooli viilhalli puhul . aitäh . nii , kas on küsimusi ettekandjale ? ei näe , siis
kuulame ära komisjonide arvamused. Helmut Allemaa, eelarve ja arengukomisjon. Vajalikud asjad. Kas on küsimusi eelarve arengukomisjonile? Ei ole. Tonio Tamra, hariduskomisjon. Hariduskomisjon 11 poolthäälega toetas eelnõud. Kas on küsimusi hariduskomisjoni juhile? Ei ole. Juhan-Mart Salumäe hetkel ei viibi meie hulgas. Protokolliliselt on komisjon toetanud eelnõu. Küsimusi ma esitada ei saa anda hetkel. Risto Kaljurand, majandus- ja keskkonnakomisjon. Majandus- ja keskkonnakomisjon toetas eelnõud. Suur tänu. Kas on küsimusi? Ei ole. Pille-Riin Lillepalu, noortevolikogu. Aitäh. Noortevolikogu toetas eelnõu. Kas on küsimusi noortevolikogu juhile? Ei ole. Suur aitäh. Kas on soovi kellelgi sõnavõtuks, ettepanekuks? Ei ole. Kas ettekandja soovib lõppsõna? Ei, aitäh. Siis panen hääletusele. Loa andmine varaliste kohustuste võtmiseks, Karl-Robert Jakobsoni 47C ja Suurkaare 33A ja hoonete energiatõhusaks muutmiseks. Kes on selle poolt, et võtta vastu otsus? Palun käega märku anda. 19 saalist ja läbi telesilla 4. Seega on otsus vastu võetud 23 poolt häälega. Kas on keegi ka vastu, erapooletu? Ei näe. Otsus on vastu võetud 23 poolt häälega. Suur tänu. Päevakorrapunkt number 2. Loa andmine varaliste kohustuste võtmiseks. Projekti kliimamuudatuste leevendamise ja mõjuga kohandamise tegevused Viljandi linnas elluviimiseks. Kalvi Märtin, abi linnapea, palun. Kas eelnõu siis on volikoguga selleks, et saada luba varaliste kohustuste võtmiseks? See on natuke huvitavam rahataotlus, kui oli see eelnev. Jällegi seletuskirjast olete saanud lugeda, et oma osalus on siis 15%, mille me peame oma vahendisest katma, 85% saame kogu sellest summast kasutada võõrast raha. Projekti kogumaksumus on 493 000 eurot. Ja siin on siis sellised huvitavad tegevused nagu lilleaased rajamine, avalike joogivõtupunktide rajamine, õuesõppeklass huvikooli kõrvale, alleede rajamine järveotsa puiesta ja loojangu tänaväärde ja kogukonna ja tarvikute komplekti kostmine. Minu poolt praegu kõik. Nii, kas on küsimusi ettekandjale? Ja palun, Anto Kiviberg. Jaa, ei, eelnõu on igati arusaadav ja selles osas kindlasti toetamist väärib. Lihtsalt me ei suutanud kuskilt välja lugeda, et kas on ka tehtud arvestusi selle kohta, et missugusi tulevasi kohustusi, kui see nii-öelda projekt ellu viiakse, millised kohustusi see linnale toob, et millist koormust on siis linna eelarvele. Kas on mingi indikatsioon? Aitäh. Otse sellist kalkulatsioon ei ole, aga seda võin ma siin natukene kommenteerida. Lilleaasade rajamine mingit tulevasi kohustusi ei tekita, sest need on niisugused lilled, mis pannakse kevadel, maha ja kevadel esimese muruniitmisega niidatakse pealselt ära ja järgmisel aastal kasvavad jälle. Ehk et valik on niisugune, et see ei tekita mingit kulusid. Avalikud joogivõtupunktid, neid on meil 2 tükki läbi aegad olnud, korona ajal neid enam ei olnud, vee kulu on. Ma ei oska nüüd öelda, mis need numbrid on, aga ilmselt ei ole see ehk märkimisväärne kulu. Õuesõppeklass kahtlemata tegu on ju ikkagi ehitisega, mis mingisugust kulu tulevikus nõuab, aga tegu on seesuguse nii-öelda mitte soojustatud hoonega, vaid tõepoolest ilma kütteta hoonega. Kui suured need kulud on, seda me tõepoolest arvutanud ei ole, aga arvestati seda, et seda õuesõppeklassi ju eriti selles piirkonnas ju kasutust leiakse päris tugevasti, kõrval on huvikool, nagu juttu oli kohe kesklinnakool, muusika, kunstikool ei ole seal kaugel, et minu arvates see kulu on igati asjakohane ja see ei ole ilmselt niisugune, mida peaks siin linnaeljal on nii-öelda põllilööks, aga mingi kulu sellega päris kindlasti kaasneb. Ja viimane aiatarvikute komplekti ostmine, see on nüüd võib-olla natuke selline huvitavam teema, et mis teist tarvikust üldse saab, on lootus, et tekib
kogukonda seltskond, kes on huvitatud nende endale saamisest, kus see maatükk hakkab olema, kas see on lõpuks omaette teema, on see linna või eramaa. Nii et, et sellega ka ma nagu linnaga seonduvalt otseseid kulusid tegelikult ei näe. Aitäh. Jane. Kelle kuuluse see õuesõppeklass jääb? Kas ta jääb kesklinna koolile, jääb ta huvikoolile, kas see on läbi arutatud või mitte? Või jääbki lihtsalt linnale ja linna hakkab haldama, kes millal seda kasutab? See oli nüüd nii huvitav küsimus, et kellele kuuluvad Viljandi linna koolid, lasteaiad ja nii edasi. Viljandi linnale kuuluvad loomulikult. Kes hakkab haldama seda? Kas ta jääb koolile või ta jääb, kas ta läheb huvikooli või kesklinna koolile? Ei oska sellele vastata ja siin muuda ka tegelikult ju kogu asja. Sest kasutada saavad seda ilmselgesti ju vajaduse põhiselt kõigi koolide, huvikoolide õpilased, mida ma siin enne nimetasin. Et kes seda graafikut hakkab haldama, et kellal, kes millal kasutab oma vahel lihtsalt kokkuleppel? Kas see peaks olema siin rahataotlus juures juba lahendatud? Pigem minu poolt retooriline küsimus. Vist ei peaks. Aitäh! Et võtame teamiseks, et praegust vastust ei ole, aga küll ta tekib, ma arvan. Kas on veel küsimusi? Ei ole, siis lähme komissionide arvamuse juurde. Eelarve arengu komission. Vabandust, mul oli üks. Vabandust. Ja väga vabandan, ma magasin maha. Kaspar. Tere õhtust ka kõigile minu poolt. Nimelt ma olen küsimus nende joogivee võttude kohta, et kas nende asukohtad üle on ka olnud mingi diskussioon ja kus need teie hinnangul olla võiks? Aitäh. Võimalused on erinevad, aga need kohti ei ole päris selgesti paigas. Aitäh. Kaspar, soovid veel või? Jaa, ma kellega koostööst plaanite need kohad siis välja mõelda, et kas selle kohta olete ka mõelnud, aitäh. Jaa, loomulikult Viljandi veevärgiga, sest sõltub väga palju sellest, kus kohas üldse Viljandi veevärgi trassilt seda vett on võimalik võtta. Aitäh, kas on veel küsimusi? Kaspar, soovid veel täiendavad küsimus, täpsustavad. Ole hea. Ja, nimelt aitäh. Viljandi veevärk ma mõistan küll, et saab olema väga suur või torustiku olemasolu saab olema väga suur faktor selle juures, aga kindlasti julgustan teid ja siis projekti elluviijaid konsulteerima ka spordi ringkondadega seotud inimestega, et kus need täpsemalt olla võiks ja kes millal, kus kohas neist kasuvus kõige rohkem saada, et pargid ja terviserajad ja kõik muu selline, et neid asju on küll tore nagu paperi peal teha, aga tegelikult oleks väga tore, kui nad saaks paigutatud niimoodi, et nendest on ka kõige suurem kasu. Aitäh! Ma ei tea, see vist ei olnud küsimus, aga ma arvan, et mitte ainult sportlaste huvi ei tule siin sinust pidada, vaid ka meie linnakülaliste linnaelanik üldisemalt seeniorite, kelle iganes, nii et ma arvan, et sportlased kõige olulisemad ei ole ainult. Nii, kas on veel küsimusi ettekandjale? Ei ole. Siis ma palun anda siis seisukohad kaasa ettekandeks. Kõigepealt Helmut Tallemaa, eelarve ja arengukomission. Eelarve arengukomission toetas eelnõu konsensusega ja kaks asja, mis ma ütlesin ka komissioniteks ka siin, et igal juhul see sibulillede looduslikud välud on igati väga fain asi ja need kohadki on tegelikult väga kihtid, mis on välja valitud ja neid võiks rohkem olla. Veevõtu kohad on tegelikult Viljandis olnud ju ennegi ja sel aastal veevärk isegi laiendas juba neid kohti ja esimesed kohad ju tulid meil ka, kui need renoveerimist ära said spordioone juures ja rannas. Ja ma olen ka nõus täiesti Kalviga, abilinnapea Kalvi Märtiniga, et neid peab tõesti mitte ainult üks ringkond, vaid kogu linna ikkagi nii külalised kui oma inimesed arvestama. Nii et tegelikult on olulised asjad ja toetsime. Aitäh! Suur aitäh! Kas on küsimusi eelarve ja arengukomissioni esimehele? Ei ole. Palun, Tonio Tamra, hariduskomission. See on toetas eelnõud. Suur tänu! Kas on küsimusi? Ei ole. Johan-Mart Salumed ei ole, aga ma tean, et Kaspar Taimsoga on kokkuleppe komissioni aseesimehega seisukoha ütlemiseks. Komisjon toetas eelnõu, aitäh. Suur tänu. Kas on küsimusi? Ei ole. Risto Kaljurand, majandus- ja keskkonnakomisjon. Majandus- ja keskkonnakomisjon toetas eelnõu. Kas on küsimusi? Ei ole. Jane Koitlep, revisjonikomisjon.
eelnõud, 5 poolt, vastu erapooletud ei olnud. Suur tänu. Kas on küsimusi Janele? Ei ole. Tiit Jürman, sotsiaalkomisjon. Tõe huvides ma pean ütlema, et mul on siis võimalus vahendada sotsiaalkomisjoni protokollilisi otsuseid, kuna ma ise komisjoni ei juhtinud, juhtis Kalle Kivistik ja luureandmetele tuginedes ta tegi seda väga hästi. Aga komisjon toetas konsensuslikult, loen ma protokollist. Suurepärane. Kalle lehvitab meile, ma olen täiesti kindel, et kõik meie aseesimehed tulevad suurepäraselt oma ülesannetega toime, kui mingil põhjusel esimes osaleda ei saa ja kõik komisjoni liikmed teevad oma tööd suure kutsumusega. Kas on küsimusi sotsiaalkomisjoni juhile? Ei ole. Priit Kaup, seeniorite nõukoda. Seeniorite nõukoda oli esiteks vaimustuses just sellepärast, et sinna olid lilled sisse pandud ja toetas eelnõud. Suur tänu. Kas on küsimusi? Ei ole. Noortevolikogu. Aitäh. Noortevolikogu toetas eelnõu ühehäälselt ja oli ka väga põnev arutelu kogukonna ajanduse teemal ning noortevolikogu noored soovisid tuua veidiga tähelepanu Paalalinnas seal Tomuski Paisjärve alal juba toimival gerilja aiamaadel, et neid linn ikka hoiaks ja kaitseks nii palju kui võimalik. Aitäh. Suurepärane. Kas on küsimusi noortevolikogu juhile? Ei ole. Aitäh teile kõigile, kes te seda arutasite. Minu meelest laiapõhjaline arutelu on väga hea. Kas keegi soovib sõna, on ettepanekud ja Helmut Allema palun. Ekraani, et sõnavõtusoov on tegelikult ühest objektist, mis nüüd saab toetust ja teine ei mahu siia ja põhjused on täiesti objektiivsed, et igati oluline vajalik asi linnas ja üks ribaparkidest ehk Järveotsa saab toetust ja teine ribapark ja minu mõttes ei ole ka seal tähtsust, kumb on ajaliselt enne üles tõstetud mitte, aga teine tegelikult Männimäe tee koridoris kavandatud ja inimeste poolt vägagi soovitud, nõutud ja vajalik asi ei mahu sinna, sellepärast, et selle eeltööd on tegemata. Minu sõnavõtu mõte ongi see, et tegelikult neid eeltöösid kiirendada, seal on vaja läbi rääkida korteriühistutega, seal on 3 asja tegelikult, nii kvartalises enne tee ühes ääres keskel siis ribapark, ehk Männimäe tee ribapark ja teises servas jalg ja jalgratta tee tulevane kunagise tõesti mõtetes kõnnide asemel, sest see on praktiselt amortiseerunud, aga nende seal on vajalik läbirääkimised pidada nii korteriühistutega kui garaasiühistutega, kuna maakasutus on vaja reguleerida ja võib-olla ka teatud osas vahetada seda maakasutust ehk siis ühistutelt meile ja on vaja ka siiski projekteerimine ära teha ja selleks ressursid leida, siis tegelikult jäida sellepärast sealt välja, kuna need eeltööd olid see nii tegemata, muidu oleks ta mahtunud oma kõigi tingimuste ja ka vajaduste poolest selles samasse taotlusvooru. Ja loodame, et rohepöörde ja kliima asjadega tulevaid rahastamisvõimalusi tekib linnal rohkem ja veel. Nii et jõudu selleks. Aitäh! Suur aitäh! Kalle Kivistik, palun! Nii, tere! Loodan, et on kuulda, jah? Ja, on kuulda. Ma pidin arvutit vaatama. Minu idee oli lihtsalt see, et üks nendest avalikest joogipunktidest võiks olla kuskilt tasu ja puieste piirkonnas, et seal toimuvad ju suured üritused, noh eriti siis Ando korraldatud, aga muud ka. Väga hea. Seal peaks olema vist. Minu mõelest ka seal on, aga tuleb üle vaadata, aga seal on küll selle jaoks õige koht, aga mulle tundub, et on. Kas on veel sõnavõtusoove? Ei ole. Kas ettekandja lõpsõna soovib? Ei, ei soovi. Seega panen hääletusele vastuvõtta otsus loa andmine varaliste kohustuste võtmiseks projekti kliimamuutuste leevendamise ja mõjuga kohanemise tegevused Viljandi linnas elluviimiseks. Kes on selle poolt? Palun käega märku anda. Elmud segab siin. 18. 18 on saalist ja 4 on läbi telesilla. Kas keegi on vastu? Erapooletu? Ei ole. 22 poolt häälega on nimetatud otsus vastu võetud. Päevakorra punkt number 3. Nüüd ma küsin volinike nõusolekut ja luba. Kas me võime menetleda päevakorra punktid 3-6? Need on kõik hoonestusõigusega koormatud kinnistute võõrandamine
käsitleda neid koos. See oleks mõistlik. Kui keegi on vastu, siis me seda ei tee. Kas kõigile sobib, et me käsitleme neid koos? Suur tänu. Siis ma annan sõna päevakorra punktide 3-6 tutvustamiseks abi linnapea Kalvi Märtin. Aitäh. Aitäh. Tõepoolest, nagu volikogu esimees ütles, on need eelnõud 4 kõik ühesuguse sisuga. Erinevad on aadressid, erinevad on hoonestajad, kes on oma hoonestusõiguse lepinguga seatnud tingimused täitnud ja ka ostusummad. Jut on siis Mooni 9 kinnistust, Vaikuse täna 14, Vaikuse täna 12 ja Vaikuse täna 10 kinnistutest. Ja kõigi nende puhul on meie linnavalitsuse projekti ja järelevalve teenistuse juht Ants Priks vaadanud, et hooned üle ja aktiga kinnitanud, et hoonestusõiguse tingimused on täidetud. Nii et nüüd on vaja lihtsalt volikogu luba, et inimesed saaksid need kinnistud välja osta. Aitäh. Kas on küsimusi ettekandjale? Ei ole. Kaas ettekandeks sõna Elmut Allema, eelarve- ja arengukomisjon. Eelarve- arengukomisjon käsitles ka neid koos ja oli konsensusega kõigi poolt. Aitäh. Toetas kõiki. Kaido Kivisild, majandus- ja keskkonnakomisjon. Ja komisjon toetas kõiki neile eelnõud. Suur tänu. Kas soovib keegi sõna võtta? Ettepanekuid? Ei ole. Kas ettekandja soovib lõppsõna? Ei soovi. Kas keegi soovib seda hääletada? Kas keegi nõuab nende hääletamist? Kas võime konsensuslikult neid kõiki toetada? Ja. Siis tundub, et see on jah. Ja päevakorra punktide 3-6, need on siis veel kord nimetades Mooni tänav 9, Vaikuse tänav 14, Vaikuse tänav 12, Vaikuse tänav 10. See on hoonestusõigusega koormatud kinnistute võõrandamine. Otsus vastu võetud. Päevakorra punkt number 7. Viljandi linnale kuuluva eluruumi otsustuskorras võõrandamine. Ettekandeks palun sõna abilinnapea Kalvi Märtin. Ja aitäh. Teies olev eelnõu on nüüd sisupoolest täiesti teistsugune, kui need eelnevad linnavara võõrandamised olid. Kuna siin on ka nüüd päris mitu uut volikogu liiget, komisjonis ma olen seda ka rääkinud, et natukene oleks ehk paslik meenutada ajalugu. Nimelt umbes 3 või 4 aastat tagasi Viljandi linn müüs enda valduses olevad üürilepingutega koormatud kortereid korteriüürinikele, kes selleks soovi avaldasid ja see müügi hind oli orienteeruvalt 75% turuhinnast. Tollel hetkel päris palju neid inimesi seda võimalus kasutas ja nüüd üle mitme aasta on seesugune avaldus jälle korteri üürniku poolt tulnud. Ja jutt ongi siis Riia 38, korterist 504. Uus hindamisakt, vabandust, ekspert arvamus on arkovarast ka tellitud 30. mail 2002 ja selles on öeldud, et selle korteri turuväärtus võiks olla 50 000 kuni 55 000. Noh, mis teeb siit nendest numbritest siis 75% rehkendades, umbes 40 000 teebki. Ja valitsuse poolt see, et tõttu see 40 000 hind müügi hinnana välja pakutud ka on. Ja et seda müüki siis teha, siis selleks peab volikogu oma nõusoleku anna. Aitäh. Nii, kas on küsimusi? Ei ole. Siis palun kaasettekandeks Helmut Allema, eelarve- ja arengukomisjon. Komisjon toetas eelnõu ja võõrandamist konsensusega. Kas on küsimusi komisjoni esimehele? Ei ole. Kaido Kivisild, majandus- ja keskkonnakomisjon. Ja komisjon toetas eelnõud. Kas on küsimusi komisjoni aseesimehele? Ei ole. Tiit Jürman, sotsiaalkomisjon. Aitäh, komisjon toetas eelnõud. Suur tänu. Kas on küsimusi sotsiaalkomisjoni esimehele? Ei ole. Kas ettekandja soovib sõna lõppsõnaks? Ei, aitäh. Kas keegi soovib teha ettepanekuid, on sõnavõtusoove? Ei ole. Kas keegi soovib hääletada või võime konsensuslikult seda toetada? Inimese enda avalduse alusel ei ole mingi üürilepinguga ülemüümine või andmine, võõrandamine. Ei nõu hääletust. Seega on otsus
Viljandi linnale kuuluva eluruumi otsustuskorras võõrandamine vastu võetud. Oleme päevakorra punkti number 8 juures. Eluruumi alaliste kulude piirmäärad toimetuleku toetuse arvestamisel ettekandeks sõnapalun abilinnapea Kristjan Mändmaa. See on tuttav eelnõu, nagu komisjonides ka räägitud, et kui alustasime oma istungeid, siis novembrikuus sama eelnõu, sama sisuline eelnõu oli meie ees. Kergitasime kulude piirmäärasid, mida siis inimestele makstakse, kui nad omadega toime ei tule. Ja kuna elu on siin korrektiive teinud, et siis on hinnad küllalt tuntavalt tõusnud sellega võrreldes, mis me novembris nägime, ja taas on vaja neid piirmäärasid kergitada. Ja lisandunud on ka üks uus punkt, üks uus võimalus toetust saada. Kuna sotsiaalhoolekande seadus on muutunud, siis nüüd lisaks üürikuludele on võimalik saada toetust ka korteri osamaksu maksmisel, kui te olete selle välja ostnud, kui maksate korteri liisingut. Nii et kuue kuu jooksul on ka sellist tuge võimalik saada, et see punkt on nüüd siia ka juurde pandud. Nii et selline, mis on tehniline eelnõu, mis peaks olema juba siin komisjonides osalenud liikmetele tuttavaks saanud. Palun seda toetada. Kas on abilinna peale küsimusi? Ei ole. Siis palun kaas ettekandeks Tiit Jürmann sotsiaalkomisjoni. Aitäh. Ka seda eelnõu toetas komisjon konsensuslikult. Kas teie... Jah, nii. Suur aitäh, kas on küsimusi komisjoni esimehele? Ei ole. Siis palun Helmut Tallemaa, eelarve ja arengukomisjon. Toetas konsensusega, ehkki väike kadu oli arvulises hääletajate arvus. Aitäh. Suur tänu, kas on küsimusi komisjoni juhile? Ei ole. Kaido Kivisild, majandus- ja keskkonnakomisjon. Komisjon toetas eelnõud. Suur tänu, kas on küsimusi? Ei ole. Kas ettekandja soovib lõppsõna? Kas keegi soovib sõna võtta? On ettepanekuid? Ei ole. Ma ise võtan 8 minutiks sõna või hetkeks sõna. Ütlen lihtsalt nii palju, et nimetatud eelnõuga informatsioonina on ka see, et on tõstetud ka toimetuleku piiri. Toimetuleku piir on endise 180 euro või 150 euro asemele, mis oli seni esimesel täiskasvanul 200 eurot ja iga laps, nii nagu oli 150 euro korral, iga alajaaline järgmine pereliige oli 180 eurot. Nüüd uue määra järgi, kuna elu on kallimaks läinud, hinnad on tõusnud, siis iga laps on 240 eurot, ehk iga alajaaline pereliige. Et see on väga oluline ja tõepoolest see lisa, et eluaseme laenu aastas kuue kuu jooksul on võimalik inimese lätta sattumise korral saada läbi toimetuleku, annab võimalus, et mitte kohe kodu kaotada või pangale minna neid asju. Nii et see on nagu inimesi aitav eelnõu. Nii, kas panen siis hääletusele võtta vastu määrus eluruumi alaliste kulude piirmäärade toimetuleku toetuse arvestamisel? Kes on nimetatud määruse vastuvõtmise poolt? Palun käega märku anda. 19 saalist ja 3 läbi telesilla. Kas on keegi erapooletu? Vastu. Seega on 22 poolt häälega nimetatud määrus vastu võetud. Oleme jõudnud päevakorra punkti number 9 juurde, halduslepingu sõlmimine, ja palun sõna abilinnapea Kristjan Mändmaa. See on siis seotud Ukraina sõjapõgenike kriisiga. Kõik kohalikud omavalitsused on siin teinud kõik, mis neil vähegi võimalik on põgenike aitamiseks. Ja riik on ka möönnud, et paljuski on tehtud sellist riigi poolt ette nähtud tööd. Et seaduse järgi on sõjapõgenike peamine toetaja Sotsiaalministeerium, Sotsiaalkindlustusamet, aga korrektne on see, et ta oma ülesanded annab üle KOV-ile, siis ta ka selle korrektselt vormistab. Ehk jut ongi siis taolise halduslepingu sõlmimisest, kus KOV siis võtab endale kohustuse sõjapõgenike aidata ja saab siis selle eest riigi käest raha tagasi. Ja on siis 3 peamist sellist meedet. Üks neist on ühekordne kulu eluruumi saamiseks põgenikele, et siis üürilepingu sõlmimiseks. Teine on tõlketeenused ja kolmas on siis selline menetlusraha, mida
omavalitsus võiks küsida kõikide nende teemade haldamise eest. Ja siin komisjonides ka räägituna tõusis üles teema, et Tallinna, Tartu ja teiste suuremate omavalitsuste soovitusel see menetluse kulu halduslepingu näidises oli ka numbriliselt nimetatud, et 50 eurot ühe perekonna kohta. Ja olles seda natukene konsulteerinud seal sotsiaalministeriumi inimestega ja analüüsinud seda, et potentsiaalselt palju siis meile võiks raha tuua, tundub, et suurte omavalitsustega võrreldes, kuna meie põgenike leibkondasid on vähem, oleks mõistlikum see ülempiir 50 eurot sealt ära jätta. See oli ka esimeste lepingu projektide puhul nõnda, et see 50 tekis sinna läbirääkimiste käigus hilisemates versioonides. Ja kui tõesti Tallinna Tartu puhul, kus on tuhandeid põgenike, see annab tuntava rahalise efekti, siis meil see kipub nagu napiks jääma ja on ka tulnud rahustavaid sõnumeid ministeriumi poolt, et nemad ei näe isegi põhjust selliseks ülempiiriks, sest tegelikult kulud võivad ju suuremad olla kui 50 eurot ühe perekonna kohta. Ja seda mõneski komisjonis ma sain aru, et mõtet toetati, et eks siis vaatab, kas see sõnastus ettepaneku muudatus on siin asjakohane. Igal juhul see on leping, mis on kaasas, on näidisleping ja volikogu käest tegelikult me tahame lihtsalt saada õigust seda hakata siis sõlmima ja neid punkte läbi rääkima sotsiaalkindlustusametiga. Kas on küsimusi ettekandjale? Vajalik eelnõu. Pooled omavalitsused, nagu täna hommikul ka informatsioon oli sotsiaalkindlustusameti juhi poolt, on sõlminud juba selle lepingu, on volikogudes menetlemisel. Me jõuame selle ka nüüd enne suve teha, et tundub, et küsimusi ei ole. Võtan siis kaasettekandeks. Tiit Jürman, sotsiaalkomisjon. Aitäh. Komisjonis tuli nüüd jah, muudatusettepanek punktile 413, mis on ka teie ees ja mida ka abilinnapea nimetas, et mitte määratleda summat. Ja see ettepanek pandi siis komisjonis hääletusele ja konsensuslikult oli kõik selle muudatusettepaneku poolt. Suur tänu, kas on küsimusi? Nimetatud punkt on juba ka, nagu te märkate, kollasena sisse kantud. Ei ole küsimusi. Aitäh. Palun, Elmu Tallemaa, eelarve- ja arengukomisjon. Komisjon toetas nii seda muudatusettepanekut kui sellega koos siis kogu seda eelnõud konsensusega. Suur tänu, kas on Elmu Tallemaale küsimusi? Ei ole. Palun, Kaido Kivisild, majandus- ja keskkonnakomisjon. Ka meie komisjon toetas eelnõud, aitäh. Suur tänu, kas on aseesimehele küsimusi? Ei näe. Suur tänu, kas soovib keegi ettepanekuid kõneda, sõna võtta? Ei näe, kas ettekandja soovib lõpsõna? Siis panen hääletusele vastuvõtta otsus allutuslepingu sõlmimine. Palun, kes on selle poolt käega märku anda? 19. Saalis 19, läbi telesilla 2. Kas on keegi vastu? Erapooletu? Seega on nimetatud otsus vastu võetud 21 poolthäälega. Oleme jõudnud päevakorra punkti number 10 juurde. Viljandi linna 2022 aasta esimene lisaeelarve. Sõna linnapea Madis Timpson. Mul on pulti, see on hästi pimedalt siin lugedagi. Austatud volinikud, teie ees on Viljandi linnavalitsuse poolt ettevalmistatud 22. aasta esimese lisaeelarve eelnõu. Nagu te teate, siis Viljandi linn ikka teeb lisaeelarveid 2 tükki tavaliselt aastas, ühe siis kevade poole, ühe sügise poole. Ja komisjonides oleme seda asja siin käsitlenud ka, et ma arvan, et rida reaalt ei ole mõtet seda eelnud ette lugeda ja seda pole ka kunagi tehtud, aga ma räägin võib-olla üldisemalt. Selle eelnõuga me kõigepealt lisame sihtrahad ja muudame oma tulude eelarveid. Samuti tõstame summasid eelarveridadel omavahel ringi ja korrigeerime põhitegevuse tulemit. See on puhas selline tehniline töö, mis piltlikult öeldes paneme
kas riigi poolt saadud raha või kuskilt mujalt õigesse lahtrisse. Ja nii nagu üks eelnõu või eelarve ikkagi näeb ette, siis on seal seletuskirjas ette lugeda, mis on siis põhitegevuse tulude osa, kulude osa ja investeerimistegevus ja nii edasi. Aga sisuliselt, mis linna puudutab linna juhtimist, siis kuigi eelarve on meil plusspoolega, siis me tegelikult tõmbame kokku Viljandi linnavalitsuse majandamiskulusid, suurusjärk 250 000. Ja selle osas tahaksin tähelepanu juhtida, et me ei puuduta Viljandi linna allasutusi, me ei puuduta inimeste palkasid, vaid tegemist on lihtsalt majandamiskuludega, kus linnavalitsus siis linnapea palvel proovis kokku hoida oma ridade pealt 6%. Ehk siis me vähendame oma mõnes mõttes tegevusi, mõned asjad jätsime üldse ära, nagu meil läinud sinna Ansa päevade rahvusvahelistele. Selle saime kohe tõmmata eelarves maha. Te küsite, et miks siis me kokku hoiame, siis minu hinnangul me peaksime olema praegu konservatiivsed. Kui ajad lähevad paremaks või siis me saame alati ju teha need populaarsemaid otsuseid juurde, aga momentil minul on küll tunne, et kui hinnad kasvavad, tarneahelad on katkenud tavapärasel kujul ja ettevõtjatel on päris, no, päris keeruline, aga raskem kindlasti tegutseda. Ja võttes veel arvesse, et rahandusministeeriumi hinnangul hakkavad ka maksulaekumised omavalitsustele, mitte ütleme niimoodi, et nad ei pruugi täituda selles mahus, nagu me eelmise aasta lõpus enne sõda planeerisime. Ehk siis selline selle eelnõu sisu on. Kokku on meil eelarve nüüd selle, kui te vastu võtate, olete poolt 33,5 miljonit umbes, natuke rohkem. Prognoositav laenukoormus selle aasta lõpuks 58,7%. Ja põhitegevuse tulem koos lisaeelarvega 152 000. Aitäh! Nii, kas on küsimusi ettekandjale, linnapea Madis Timsonile? Ja palun, Ando Kiviberg. Aitäh, proua juhataja. Ja aitäh, härra linnapea, selle ettekandest. Ma tahtsin täpsustada, ma saan aru, et 6% majanduskuludest, siis nii-öelda üle kogu linna, kaasartud allasutused, sain õigest aru, eks ole, et või ainult linnavalitsus? Me ei puutunud, jah. Ainult linnavalitsus, selge. Kas ma tohin teada täpselt, mida, mis kulud just nimelt majandus, no eelkõige, võibolla näited mõned, et kaalukamad näited, et mis need majanduskulude, eks siis mis jääb tegemata ja. Või mis jääb soetamata või mis? Jaa, vabalt võin seda teile öelda, ma palusin juba ülevaadet, mis keegi ära jätab. Ja näiteks, nagu ma ütlesin, avalike suhete eelarvest 15 000 eurot, see on tegelikult nende eelarvest üle 9%. Siis rahandusametil neil ei ole ju suurt raha, mida siin jagada, aga leidsid ikkagi oma selle ära 1100 eurot siis tugisüsteemide kuludest nad siis hoidsid kokku. Kantselei hoidis kokku majandamiskuludest, dokumendihaldussüsteemi eelarvest ja IKT kuludest. Koolituskulud, lähetuskulud 4000 eurot. Suurtematest asjadest, mis võib-olla ära jääb, siis kõige rohkem eelarvet või kõige suuremat eelarvet haldusamet loomulikult kannab. Ja tema kärbe on 204 000 oli plaanis. Ja mis seal ikka, tänavate pindamist võtame kokku natukene 430 pealt, võtame 112 000 maha. Siis kulude reservi
panime nulli jäätmevaldkonna kulude reservi. Siis puude kujunduslõikus teeme 20 000 euro osas vähem ja nii edasi. Et see on piltlikult öeldes. Uuringud, ekspertiisid, võtame sealt natukene raha, et see aasta siis ei uuri nii palju. Ja võt niimoodi. Kas on veel palkade kallale ei lähe, allasutusi ei puuduta. Kas on veel küsimusi? Ei näe. Aitäh. Palun siis kaasettekanneteks sõna Helmut Allemaa, eelarve ja arengukomisjon. Eelarve arengukomisjon toetas konsensusega, elust tulenev vajadus, kärbime, aga eelarve kasvab, nii et seaga, eks tõenäoliselt, nii nagu linnapea ütles, me peame tulema veel lisaeelarvega, nii et elu on karm. Mis maksutuludesse laekumise kärpesse puutub, siis sellest oli ka küsimusi, mitmel pool on olnud ka väljaspool volikogu arutelusid, et meil tegelikult kolme esimese kuuga oli päris suur mahajäämus, aprillis me jõudsime küll enam vähem selle prognoosituga samale tasemel, aga tõenäoliselt on prognoosid nii majandus- kui ettevõtlusringkondades, et sügiseks karmistub veel, nii et selles mõttes on igati õige ja see oli ka siin. Toetsime. Kas on küsimusi eelarve ja arengukomisjoni juhile? Ei ole. Tonio Tamra, hariduskomisjon. Hariduskomisjon toetas. Suur tänu, kas on küsimusi hariduskomisjoni juhile? Ei ole. Kaspar Taimso, kultuuri- ja spordikomisjon. Toetab eelnõu, aitäh. Suur tänu, kas on küsimusi? Ei ole. Kaido Kivisild, majandus- ja keskkonnakomisjon. No. Suur tänu, kas aseesimehel on küsimusi? Ei ole. Jane Koitleb, revisjonikomisjon. Revisjonikomisjon toetas eelnõud, 5 poolt, vastu erapooletud ei olnud. Suur tänu, kas on revisjonikomisjoni juhile küsimusi? Ei ole. Tiit Jürman, sotsiaalkomisjon. Aitäh, sotsiaalkomisjonis hääletati eelnõud ja konsensuslikult oldi toetamise poolt. Suur tänu, kas on sotsiaalkomisjoni juhile küsimusi? Ei ole. Priit Kaup, seeniorite nõukoda. Seeniorite nõukoda toetas eelnõud. Suur tänu, kas on seeniorite nõukoja juhile küsimusi? Ei ole. Pillerin Lillepalu, noorte volikogu. Aitäh, noorte volikogu toetas eelnõu. Suur tänu, kas on küsimusi noorte volikogu juhile? Ei ole. Kas on ettepanekuid sõnavõtusoove? Ei ole. Kas soovitakse lõppsõna? Ja ma lõppsõnaks, ma tahaksin tegelikult siteerida Kaspar Oja, kes Eesti Ekspressis 1. juunil sellel aastal, Kaspar Oja, kes on presidendi majandusnõunik ja Eesti Panga ökonomist, ütles niimoodi, et siteerin, praegu peaks püüdma kokku tõmmata. Ja seda see eelnõuga teeb, vaatame enda kulusid ja lihtsalt ütlen teile ette ruttavalt, et me tuleme sügisel uuesti lisaeelarvega, kus me vaatame uuesti otsa asjale. Et juba on laekunud meie koolitoitlustaja kiri, kus ta ütleb, et ta enam ei tule välja sellise hinnaga ja et sellel aastal oleks juurde vaja 84 000 natuke peale, järgmine aasta üle 200 000. Lihtsalt. Aga palun toetada. Aitäh. Suur tänu. Panen hääletusele määruse Viljandi linna 2022. aasta 1. lisaeelarve ja palun käega märku anda, kes toetavad selle vastuvõtmist. 19 peaks olema. 19 saalist ja 3 läbi telesilla. Kas keegi on vastu, on erapooletuid? Ei ole. Nimetatud määrus on vastu võetud 23 pooltäälega. Eelnõu. Päevakorrapunkt number 11, Viljandi linna arengustrateegia 2035+ ja linna arengukava aastateks 2022-2028. Ettekandjaks palun linnapea, kes juba seal ka seisab, Madis Timson. Volinikud, teie ees on volikogu määrus eelnõu, siis Viljandi linna arengustrateegia 2035+ ja Viljandi linna arengukava aastateks 2022-2028 ja ütlen ette ära, et see on esimene lugemine, vastavalt seadusele tuleb lugeda seda 2 korda.
Ja teine lugemine oleks mõistlik teha augustis, kuna vahepeal me volikogu koos ei käi. Aga te teate kõik, et selle aasta alguses linnavolikogu algatas oma otsusega number 24, 27. jaanuarist Viljandi linna arengustrateegia 2035 plus ja Viljandi linna arengukava 22-28 ja eelarvestrateegia aastateks 22-28 koostamise ning moodustas selleks ajutise komisjoni. Komisjoni juhtis eelarve arengukomisjoni esimees Helmut Tallemaa, kelle eestvedamisel siis toimus selle dokumendi kokkupanek või drafti kokkupanek, mis volikogu ette tuuakse või on toodud. Toimus ka rahva küsitlus. Kokku hõlmab see 8 erinevat valdkonda ja oleme käinud ka erinevates linnaosades, Männimäel, Paalalinnas ja Uueveskil. Ja ta on päris pikk dokument, 67 lehekülge minul, oleneb, mõnel on võib-olla rohkem, mõnel vähem, oleneb fondist ja nii edasi, aga ma tahaksin siis öelda siin seda, et see esimene lugemine, ta läheb siis väljapanekuks ja väljapanekule ja selle aja jooksul saavad inimesed sellega tutvuda ja avalik arutelu toimub Viljandi linnas selle arengustrateegia kohta 25. juulil algusega kell 17 Viljandi raego ja teise korruse saalis. Ehk siis teen reklaami, kellel on huvi, tulge kohale. Ja enne kui ma lõpetan, siis ma tahaksin öelda suur tänu kõikidele nendele inimestele, kes osalesid nendes töörühmades. Ja tahaksin rõhutada veel ka seda, et see on elav dokument, see ei ole midagi kivisse rajutud praegu, see võib veel muutuda, oodatavasti paremuse suunas. Ja ega ma rohkem midagi oskagi öelda. Rahulolu küsitlust soovitan ka lugeda, toodi välja, et linn on ilusam, on ilusamaks muutunud, tõusnud on turvalisus ja avalik kord ja mureks on ikka kõnni teed ja ratta teed. Aitäh! Suur tänu! Kas on küsimusi? Ja Jane Koitlep, palun! Minu küsimus, mis on linnapea linnapea tunnetus, siis mis on need kohad, mis päästavad meie sündimust või siis õigemini kasvatavad meie linna rahvaarvu? Et millised on need punktid seal arengukavas praegu sees? Paar konkreetset. Ja mina ei võta seda arengukava niimoodi, et üks radja ja teine rida. Et mina võtan seda kui kompleksit asja. Ja erinevat moodi võib vaadata, et mina ise arvan, et sündivuse suurendamiseks ei ole ühte kindlat retsepti. Et see on kompleksne probleem, see on kompleksne lahenduste selline kompleksne lahenduste kompleks. Et kus tuleb pisi asjadest alustada. Selge on ju see, et peale Tallinna ja Tartu igal pool Eestis ju väheneb elanikkond või nende ümbruskondade. Ja mida siis üks linn saab teha? Me saamegi teha luua seda keskkonda, kus tekitada turvatunnet inimestele, kes tahaksid siin sünnitada, lapsi kasvatada ja nii edasi. Ja see arengukava kindlasti koos mõjus, ütleme kõik kokku, peakski sellega tegelema. Et ma ei oska ühtegi konkreetselt rida, numbrit ega lehekülge välja tuua, aga kõik kokku mõttes ma arvan, et see kindlasti aitab kaasa. Aitäh. Aga isiklik eeskuju? Jah, isiklik eeskuju on alati ka oluline. Ando Kiviberg, palun. Jah, aitäh, proua juhataja. Härra linnapea, tahtsin küsida, vaatates seda eelnõu teksti, arengukava teksti, siis mul ei hakanud silma näiteks ettevõtluse arendamise peatükkjal märget selle kohta, et suuremaid tööandjaid Viljandi linnas oleks küsitletud või oleks plaanis seda teha, et kas on selline idee või selline arutelu olnud üldse laua peal, et küsida meie suurematelt tööandjatelt, ma mõtlen tööstusettevõtelt ja muudelt,
et mis on nende suuremad praegu, ütleme, sellised arengu takistused ja kus nagu siis Viljandi linn oma arengutoetusega saaks tulla appi? Aitäh, ma jään sulle selles mõttes vastuse võlgu, ma ei ole seda arengukava niimoodi pähe töötanud, kui sa ütled, et seal ei ole, siis ma usun sind. Et seda ettepanekut sa saad muidugi teha sellele asjal, aga suurtemate ettevõtjatega ma olen isiklikult ka suhelnud. Noh, etame nüüd kõrvale need, kes on võibolla, noh, Viljandi Haigla on kõige suurem Viljandimaa tööandja. Et sa ütlesid nagu tööstusettevõtted. Okei. Okay. Et nendega, ütleme, kui sa räägid haiglat või Viljandi kõige suurema takenuks uste, nii et, et nende juhtidega ma ikkagi suhtlen pidevalt ka. Ja ega haiglaga mul tundub, et ma olen seal nõukogus, et ma olen võibolla rohkem kursis kui akna ukse tegemistega. Aga akna ukse omanikuga või suur omanikuga just eelmine neljapäev istusime ja rääkisime, mida võiks. Me rääkisime küll rohkem nagu globaalsematest asjadest, aga küsisin ka, et mis siis linnast võiks nii ja naa. Ega tal etteheiteid ei olnud. Ütles, et ettevõtjate huvi ei ole ju käia siin kurtmas, vaid nende huvi on see, et kui nad tulevad, et siis asjad nagu jookseksid planeeringud, asjad jookseksid hästi ilma dialoogi laskumata. Aitäh. Suur aitäh, kas on veel küsimusi? Ei näe. Aitäh. Kuulame ära siis komissionide arvamused. Elmu Tallema, eelarve ja arengukomisjon. Eelarve arengukomisjon toetas eelnõu ja nii arengustrateegia kui arengukava esimese lugemise versiooni. Ja selle ajutise komissioni juhina ma võtan kindlasti veel hiljem sõna, et jah, nii nagu Linna Pöötles on, läheb see rahva ette nüüd ja on siis avatud kommenteerimiseks, täiendamiseks, parandamiseks ja minu mõelest oleme me viimased protsessist nii 3 aastat tagasi kui nüüd ikkagi oluliseks pidanud just seda võimalikult paljude inimeste kaasamist ja neid samme püüdnud astuda. Ise arvan, et neid inimesi, kes kaasa oleks rääkinud, oleks tahtnud näha rohkem. Nii et selles mõttes kutsun seda tegema nüüd. Kas on küsimusi eelarve ja arengukomissioni esimehele? On. Ja palun, Marko Tiitus. Ma küsin, hea kolleeg, et millised või kuidas sa näed, et oleks, on plaanis seda kaasatus suurendada, et ega see ei ole ju lihtne inimesi suve ajal saada arengudokumentidele kaasa. Mõtleme, mis plaanis on? Ja tegelikult kaasata on alati võimalik rohkem, kui me suudame. No tegelikult ühe kaasamise sammuna ma kutsusin ja väga hea meel on ja ma tänasin ka juba siin täna selles infotunnis Heldi Ruisot, kes tuli siis aitas meil vedada ja mõtestada kultuuri või vabandust turismi ja turismimajanduse blokki ehk siis unistavad ja unistavad Viljandit ja kutsuvad Viljandit, nii et tegelikult ka sealt tuli välja see sama kultuuripromenaadi idee ja tema kaudu ja tegelikult selles osas olid ju taga väga suur kogukond. Nii et tegelikult selle protsessi juures ei olnud ainult see komisjon, ei olnud ainult meie inimesed, et jah, seda sai öeldud komisjonis ja tegelikult oleks ma ilmselt sõnavutus ka öelnud, et see aeg, see jaanuarist kuni praegu siin oli ikkagi ülimalt lühike, nii et selles mõttes selles ajavõtmes tehti päris suurt tööd ära ja kaasamise osas eks tuleb rannas käia, tänaval käia, igal ühel öelda ja rääkida ja küsida neid arvamusi, mida siis arvatakse. Ja eks me linn ongi selline, et siin ongi koos väga palju erinevaid asju ja nende erinevate, just kui konfliktis olevate poolte, noh, kas või võtame see sama kergliiklus ja autod, ehk ühel pool on autod, siis jalgratad, kergliiklejad, nad peavad kõik ära mahtuma ja kõik peavad suutma tasakaalus ja koos liigelda, nii et selles mõttes tuleb see rahulik tee leida ja ma arvan, et seda kaasamise osas eriti rahvaküsitluses näitas, et tegelikult inimesi huvitab mingi noh, juba fokuseeritum asi, sest me oleme rahuloküsitlus tegime ka eelmise arengukava ajal ja tegime ka nüüd ja vahel peale jäi kergliikluse küsitlus ja see oli ikka väga populaarne 1555 vastajad, kus võeti ainult täis ankeedid arvesse, nii et see oli konkreetne teema, mis siit noh, selles mõttes sai vastatud juba jaanuaris, noh, inimesed ilmselt, need samad inimesed nüüd uuesti ei vastanud, nii et tegelikult
võib-olla tulevikus peakski tegema siis selles kas või kaheksas valdkonnas või lõigus, et sellised konkreetsemad, täpsemalt fokusseerimata asjad huvitavad inimesi rohkem, nii et selles mõttes kaasamine peaks minemagi sügavamale ja ma arvan, et sellised linnavoorumilaadsed asjad ja on püütud ju siia kaasata, arvestada neid erinevaid töid ja kunagi oli mõnes mõttes kahjuks oli utopistlik idee, et see linna suur arengukava võiks olla raam ja kokkuvõte, täna kahjuks ei seadusandlusega ka tehnoloogiliselt ja muud võimalused seda kõike ei võimalda, nii et paratamatult kaasavad asjad, nii et kaasamist ei ole kunagi üle aru. Suur aitäh, Helmut, aga palun ära mine kohale. Jane Koitlepp, on sulle ka küsimus, palun. Me siin kaasamisest rääkisime, kas, et olid kontakt nii-öelda kaasamisvestluspäevad õhtud, kas on veebiteel ka plaanis, et kuulutada välja veebiõhtukene, kus siis inimesed saaksid veebiteel osaleda, küsida, et need, kes ka kaugemal ära on tööasjus võib-olla sel hetkel, et saaksid ka oma sõna võib-olla sekka öelda? Jah, mõte on kindlasti hea, aga arvestada, et tegelikult me kõik teeme kaasaratud komisjoni juht ja vedajad ja kõik teised inimesed teevad ühiskondlikel alustel seda asja, siis tegelikult mõte on hea, sel korral seda ei õnnestunud teha ja ilmselt suvel ei ole seda mõtet teha, aga põhimõtteliselt on sul igati õige lähenemine. Ja komisjon ise töötas küll ja oli kaasat, püüdsime ju nii palju sinna kutsuda ja kaasata kõik inimesi, keda oleks tahtnud kutsuda, nii et põhimõtteliselt on mõte õige. Ja mingi etapp võib-olla tõesti võikski seda, ka see sama rahva väljapanek või avalikustamine võiks siis toimuda tõesti läbi ka meebi. Ma ei näe seal küll probleemi, et see võiks toimuda, aga see tuleb siis töökäigus läbi mõelda. Mõte õige, aitäh. Suur aitäh, küsimusi rohkem ei näe. Palun, Tonio Tamra, hariduskomisjon. Hariduskomisjon toetas eelnõu esimesele lugemisele saatmist. Kas on küsimusi hariduskomisjoni juhile? Ei ole. Kaspar Taimso, kultuuri- ja spordikomisjon. Komisjon toetas. Aitäh. Suur aitäh. Kas on küsimusi? Ei ole. Kaido Kivisild, majandus- ja keskkonnakomisjon. Suur tänu. Kas on aseesimehele küsimusi? Ei ole. Jane Koitle, revisjonikomisjon. Revisjonikomisjon toetas eelnõud. Hääletati 5 poolt, erapooletuid vastu ei olnud. Kas on komisjoni juhile küsimusi? Ei ole. Tiit Jürman, sotsiaalkomisjon. Aitäh, sotsiaalkomisjon toetus. Suur tänu. Kas on küsimusi sotsiaalkomisjoni juhile? Ei ole. Priit Kaup, seeniorite nõukoda. Jah, me toetasime. Kas on küsimusi seeniorite nõukoja juhile? Ei ole, aitäh. Pillerin Lillepalu, noortevolikogu. Aitäh. Noortevolikogu toetas eelnõu teisele lugemisele saatmist. Aitäh. Kas on küsimusi noortevolikogu juhile? Ei ole, ma täpsustan, te toetasite esimesele lugemisele saatmist. Aitäh. Kas soovib keegi sõna võtta? Jaa, kõigepealt on Ando Kiviberg. Palun. Ja siis on Helmut Allemaa. Jaa, aitäh. Lugupeetud kolleegid, ma ühest küljest tahan kindlasti avaldada rõõmu, et see arenguga protsess on läinud hoogsalt käima ja on üsna lubav, et võrreldes, ma ütleks, eelmise dokumendiga on märksa helgem, et sealt õhkub nii mõndagi positiivset ja see, et kaasamine on varasemast paremini õnnestunud, see on ka objektiivne reaalsus. Need on need head asjad, mis ma tahtsin selle asja kohta öelda. Mis mulle ei meeldi praegu, on see, et hetkel meile käesolevast eelnõust ikkagi ei selgu selged eesmärgid. Et kuhu me välja tahame jõuda selle arengukava abil näiteks 10 aasta perspektiivis või 15 aasta perspektiivis. Kui meil on aasta 2035 pluss seal märgitud eesmärgiks, siis me võiksime kõikides nendes valitud valdkondades panna paika, et mida me selles ühes või teises valdkonnas selle
näiteks selles aja horisondis, kuhu me tahaksime välja jõuda ja mida me selle eesmärgi saavutamiseks ette võtame. Et täna natukene minu jaoks sellest, liiga palju selles dokumentis me räägime, et jätkame, parendame, arendame ja nõnda edasi. Et prooviks kasutada selle arengukava protsessi selleks ära, et esiteks unistada julgemalt ja teiseks panna ja leppida kokku olulised eesmärgid. Ma hetkel ei jätka. Aitäh. Suur aitäh. Palun Helmut Allema. Ja ma võtsin selle piibli kaasa ka, et kui on vaja toetuda millegile, siis saab võtta tegelikult sealt üht ja teist. Miks ma tegelikult tahtsin eraldi neid sõnavõtte teha, sest selles mõttes ikkagi see ajutine komisjon jaanuarist töötab eraldi komisjonina ja sellesse on kaasatud meie kõik saadikurühmad, seenioride nõukoda, noortevolikogu ja mõned õnnestus siis ka väljaspoolt veel juurde tõmmata ja ma alustaksin sellest, et ma tänaksin kõiki neid inimesi, kes sellesse panustasid oma eeskätt ju vabast ajast ja ikkagi väga aktiivselt. Me vaidlesime paratamatult, normaalne, aga me jõudsime kõigis asjades ja enamus otsuseid tulid lõpuks konsensusega. Eriti ma rõhutaksin Eldi Ruisot juba väges väljaspoolt tuli siis selle asja juurde. Ma muidugi tänan südamest oma arengu taame, Marik Aasot, Rahandusameti juhatajat ja linnaarengu peaspetsialisti Reet Alevit. Ilma kelleta kindlasti need dokumendid ei oleks jõudnud sellisesse formi, nagu on. Ja komisjon liikmetest ma ütlesin, et kõik need 17 olid väga aktiivsed ja asjalikud, aga ma rõhutaksin või tooksin sealt välja kolm inimest, kõigepealt komisjoni asesimehe Marko Tiituse, kes siis aitas ka komisjoni tööd suunata. Kindlasti Kristina Libe, kes väga palju strateegilises osas panustas ja muidugi kondaja Tõnis Tulbi, kes siis omal moel mitmeid teemasid tõstatas ja sellisel kuulsal ja kummalisel moel ja eks me siin saalis kõik oleme omamoodi kuulsad ja kummalised ja teemegi oma asju täpselt sellelt äranägemise pinnalt, mida me oleme siis ühelt või teiselt poolt kaasa saanud. Ja veel lisaks sellele, et nüüd asi läheb avalikustamisele, ma julgen öelda, et seal kaks kaasamise asja, millest ka Jane küsis, on ei ole päris lõpuni siis kaasatud. Ehk see sama rahulolu küsitus, mis lõppes ju tegelikult maikuu lõpus ja teine ka rahva kohtumiste kokkuvõtted. Need on tõesti lisatud, aga ma arvan, et seekord võiks olla siis ikkagi niimoodi, et me need võtame läbi nii komissionis kui ka siis kui ka linnavalitsi nende inimeste poole pealt, kes selle tööga teevad ja viime nad sisse ka arengukava tegevuskavasse ja arengustrateegia kavasse. Ja rõhutaks siis seda, et siin on tegelikult veel kord, et ikkagi neli nagu dokumenti on arengukava ise siis selleks perioodiks 2022-2028 ja on see unistamise periood kindlasti olemas ja eks see valik ongi, ma olen Andoga natuke nõus ja natuke ka mitte, et tegelikult see on otsustamise koht ja valikute koht ja praegu on ta mõlemad ühte dokumenti pandud ja selles korral on ikkagi, see oli ka üks taotlus või eesmärk, et saada selge eristus selles tabelites, et tegevuskava sai nüüd kokku viidud ja kava sai viidud kokku ühte tabelisse, et ta ei ole ekseldatud laiali kogu selle dokumenti peale ja seal on päris selgelt ikka tuleb nüüd välja see, kus on unistuste pool, ehk see perspektiivne osa, millel ei ole täna kindlaid rahalisi katteid taga ja teine osa siis see tegevuskava osa, kus on ka on selge eristus ka nüüd seal, et ei ole ainult paranda ja tõhustada, vaid need on siis pidevalt nimetatud. Kus on juba aasta arvud juures, siis seal on ka mõned osad niimoodi, no mis tehaks koereed selle aastal, kui on aastat 2022 kuni 2028, siis tehakse need igal aastal, aga igal aastal ikkagi käib konkreetne asja planeerimine, asja rahastamine, et selles mõttes väike samm on edasi ja kindlasti on võimna veel päris pikk tee ja võibolla ehk tasuks öelda ka, et need pealkirjad praegu ongi pea eesmärgid. See on seal tekstis ka ära öeldud, võibolla peaks seda ka rohkem ütlema ja nõus Andoga, et võiks olla arengu eesmärgid neid vähem ja konkreetsemalt, aga see oli nende inimeste soov ja me pigem olime probleemi ees, et seda nimekirja
kokku võtta ühel hetkel, et tegelikult tahet ikka väga palju sinna laiali ja väga palju seda asju sisse panna. Ja mina arvan, et Viljandi taolises linnas on see igati mõistlik. Me oleme väga erinevate nägudega linn ja mina arvan, et see on meie väärtus ja seda tuleb hoida, seda tuleb toeta, seda tuleb igas võimalikus asjas ka edasi viia. Aga aitäh kõigile ja tööle! Suur aitäh, soovib keegi veel sõna. Ei soovi, suur aitäh ka Helmut selle töö eest ja kõikidele nendele, kes osalesid ja mul on hea meel ka öelda seda, et need, kes soovivad veel kaasamise hea tava osas koolitusel osaleda, mis esimene toimus 23. mail ja kus kahjuks väga vähe volinike osales, homme kell 9 on võimalus Raego ja saalis jätkata selle koolitusega. Kõik, kes ei saanud osaleda esimesel koolitusel, on tere tulnud, te olete kõik ka selle kohta kirja saanud. Suur tänu ja kas soovib linnapea lõppsõna? Toetada esimese lugemise lõpetamist ja alati saab kaasata rohkem. Odan teid homme kõiki näha kell 9. Aitäh! Aitäh! Ja kuna meil on selline otsus, et saata eelnõu teisele lugemisele, suunata eelnõu pärast esimese lugemist avalikule väljapanekule, mis toimub 27. juuni kuni 15. juuli 2022, dokumendiga saab tutvuda Viljandi linna kodulehel, Viljandi linnavalitsuse sekretäri juures aadressil Linnu 2 ja Laidoneri plats 5 ning Viljandi linnaraamatukogus aadressil Tallinna 11/1. Avaliku väljapaneku ajal kuni 15. juulini käesoleval aastal on kõigil võimalus dokumentide tekstidega tutvuda, teha omapoolseid muudatusettepanekuid, saates need Viljandi linna e-posti aadressile viljandi@viljandi või paperkandjal Viljandi linnavalitsusele aadressil Linnu 2 Viljandi. Korraldada avaliku arutelu Viljandi linna arengustrateegia 2035+ ja Viljandi linna arengukava aastateks 2022 kuni 2028 avaliku väljapaneku tulemuste arutamiseks 25. juulil algusega kell 17:00 Viljandi Raego ja teise korruse saalis arutelu. Ja sellega saadame selle dokumendi siis avalikustamisele ja ettepanekute tegemise võimalus on kõigil meil ja läbi meie ka teistel inimestel, nii et reklaamige seda ja minu meeles see hulk, mida ka Helmut siin tutvustas, rääkis, kui palju oli ka ankeete, aga alati saab rohkem, nii et püüame kõik, anname oma panuse ja vastu võetud. Oleme jõudnud vaheajani. Kell on täpselt 19:00, 15 minutit vaheaega. Aitäh! Meie vaheaeg on läbi saanud ja me oleme päevakorra punkti number 12 Viljandi linna eelarve strateegia aastateks 2022 kuni 2028. Ja ettekandjaks palun sõna Viljandi linnapea Madis Timpson. Austatud volinikud, teie ees on Viljandi linnavolikogul ettevalmistatud määrus Viljandi linna eelarve strateegia aastateks 2022 kuni 2028. See tegelikult on ju väga palju seotud selle samade dokumentidega, mis me siin eelnevalt teie esimese lugemise lõpetasite, ehk siis arengukavaga, arengustrateegiaga ja tegelikult see eelarve strateegia ju koostataksegi selle pärast, et arengukavas sätestatud eesmärgid saaksid sellise siis finantsplaani omale külge. Ja nii ka seekord oleme selle koostanud, nii nagu seadus ette näeb, vastavad parameetrid on seaduses loetletud, millest peame lähtuma. Ja kuigi strateegia tuleb koostada vähemalt 4 eelseisva aasta jooksul kohta, siis meie eelarve see arengukava on aastani 2028, siis hõlmab ka see eelarve strateegia eelolevat 5-6 aastat. Ja kui loomulikult peetakse vajalikuks, siis saab sinna alati tagasi tulla. Ja kõhutunne ütleb, et ehk peamegi. Seda, mis nüüd majandus teeb aastal nii 2028, kuidas need asjad, protsessid liiguvad, on päris keeruline ennustada.
oleme seda teinud olemasolevaid teadmisi abiks võttes ja parimat tahet üles näidates. Ja ma ei hakka teile ette lugema, mis on me siin, millest me oleme lähtunud. See on seletuskirjas kõik kirjas, millised on olnud eeldused. Eeldused on eelkõige see, et Ukraina sõda on ja veel kord väga raske on ennustada tulevikku, aga midagi tegema peab. Objektid ja aastad oleme kirja pannud. Sügisel oleme kindlasti targemad ka, aga see eelnõu peab läbima kaks lugemist, nii nagu arengu kavagi. Ja terve suve aeg on teil peaaegu, terve suve ei ole, aga natukene ikkagi läbi lugeda ettepanekuid teha. Ja ma arvan, et kui see avalik väljapaneku, samal ajal toimub avalik väljapanek kui selle arengu kavalgi, ja siis vaadatakse otsa uuesti, mis sellest tulla võib. Ja siis loodetavasti augustikuus siin samas saalis me selle eelnõu teisel lugemisel ka vastu võtame. Mina rohkem praegu ei oskagi teile öelda midagi liialt targemat. Aitäh! Kas on linna peale küsimusi ettekandjale? Ei ole. Aitäh. Siis kaasettekanded. Helmut Allemaa, eelarve ja arengukomisjon. Arengukomisjon toetas nii seda määruse eelnõu kui ka eelarvest teiega esimese lugemise saatmist ja nagu linnapea Madis ütles, tõesti on eelarvestrateegia ja arengukava ja arengustrateegia väga sel korral tõesti sünkroniseeritud. See oli eesmärk, et nad katuvad isegi nimeliselt need objektid. Ja lisaks sellele kõigi nendel rahaga seotud objektidel ma ütleks, et väga oluline on ka ikkagi see reserv nimekirja. See on päris pikk seal ja ta on tõesti kõigi nende meetmete, põhieesmärkide meetmete järgi sinna juurde toodud. Nii et sealt on võimalik lihutada edasi tagasi ja üldiselt püüdsime ju lähtuda suhteliselt konservatiivsest lähenemisest nii arengukavas kui ka siin. Nii et toetsime. Aitäh. Suur tänu. Kas on eelarve ja arengukomisjoni juhile küsimusi? Ei ole. Tonio Tamra, hariduskomisjon. Hariduskomisjon toetas eelnõud. Suur tänu. Kas on komisjoni juhile küsimusi? Ei ole. Kaspar Taimso. Kultuuri ja spordikomisjon toetas eelnõu. Suur tänu. Kas on küsimusi kultuuri ja spordikomisjoni juhile? Ase juhile? Ei ole. Palun, Kaido Kivisild, majandus- ja keskkonnakomisjon. Majandus- ja keskkonnakomisjon toetas eelnõu. Kas on küsimusi? Ei ole. Jane Koitlepp, revisjonikomisjon. Revisjonikomisjon toetas eelnõud, 5 poolt, vastu erapooletud ei olnud. Suur tänu. Kas on küsimusi revisjonikomisjoni juhile? Ei ole. Tiit Jürman, sotsiaalkomisjon. Sotsiaalkomisjon toetas eelnõud. Suur tänu. Kas on küsimusi sotsiaalkomisjoni juhile? Ei ole. Priit Kaup, seeniorite nõukoda. Seeniorite nõukoda toetas eelnõu. Suur tänu. Kas on küsimusi seeniorite nõukoja juhile? Ei ole. Pilleriin Lillepalu, noortevolikogu. Aitäh. Noortevolikogu toetas eelnõu. Suur tänu. Kas on küsimusi? Ei ole. Kas keegi soovib sõna võtta? On ettepanekuid? Ei näe. Kas ettekandja soovib lõppsõna? Palun toetada esimest lõpetamist ja teisele saatmist. Suur tänu. Siis otsus oleks saata eelnõu teisele lugemisele, suunata eelnõu pärast esimest lugemist avalikule väljapanekule, mis toimub 27. juunist kuni 15. juulini 2022. Dokumentidega saab tutvuda Viljandi linna kodulehel linnavalitsuse sekretäride juures aadressil Linnu 2 ja Johan Laidoneri plats 5 ning Viljandi linnaraamatukogus aadressil Tallinna 11/1.
Avaliku väljapaneku ajal kuni 15. juulini käesoleval aastal on kõigil võimalus dokumenti tekstidega tutvuda ja teha omapoolseid muudatusettepanekuid, saates neid Viljandi linna e-posti aadressil viljandi@viljandi.ee või paperkandjal Viljandi linnavalitsusele aadressil Linnu 2 Viljandi. Kolmas punkt, korraldada avalik arutelu Viljandi linna arengustrateegia aastateks 2022 kuni 2028 avaliku väljapaneku tulemuste arutamiseks 25. juulil algusega kell 17:00 Viljandi Raekoja teise korruses saalis. Ja sellega saame me eelnõu esimese lugemise lõpetada ja saata ta teisele lugemisele. Oleme jõudnud päevakorra punkti number 13 juurde. See on Viljandi linnavolikogu töökord ja ma annan sõna selle tutvustamiseks linnasekretär Ene Ringile. Eelnevalt ütlen nii palju, et 9. mail saatsin välja kirjad saadikurühmade juhtidele ja 23. mail toimus Raekojas siis arutelu. Kahjuks kõik sellest osa ei võtnud, aga need, kes kohal olid, nendega koos sai koos linnasekretäriga ka vaadata need ettepanekud otsitud ühisosa, kui see võimalik on. Ja oli teada, et 1. juuni oli muudatusettepanekute tähtaeg, nii et nüüd me oleme selle arutelu juures. Palun, Ene Rink. Tere jälle kõigile. Eesseisus siis tegi töökorda muudatusettepanekud, mis on eelnõus sinisega. Kõigepealt siis paragraf 37 primmi lõikesse 1, kus kaugosalusega istungil osalemine jääb lubatuks, kuid hea tavakohaselt volikogu liige on pigem ikkagi füüsiliselt kohal. Teine muudatusettepanek oli lõikesse 5, kus ettepanek oli võtta maha hääletamise selline täpsem regulatsioon, kuna kui meil tuleb elektroonilise hääletamise moodul, siis selle järgi vajadust ei ole ja pealegi need käemärgid võivad olla erinevates kohtades erineva värvusega. Lõikes 8 oli ettepanek võtta maha see, et hiljemalt 2 tundi enne istungi algust tuleb kaugosaluse soovist anda teada volikogu peaspetsialistile, see tõttu, et volikogu peaspetsialist ikkagi ei saa ju keelata mingil moel volikogu liiget tulla kas või 5 minutit enne volikogu istungit kaugosalusega istungile ja tegelikult selle, et see tehniline võimalus on meil olemas ja ütleme, et selleks nagu mingit takistust ei ole. Siis paragraf 2 on tehtud selline muudatus, et kui seni eesseisus tegi ettepaneku, et isiku valimised otsustatakse salajasel hääletamisel sertifitseeritud elektroonises keskkonnas, siis ma tõepoolest ei mäleta, milline komisjon, aga üks komisjonidest tegi ettepaneku selliselt, ilmselt oli see eelarve arengu komisjon, mulle tundub, et sertifitseeritud sõna asemel panna RIHAS registreeritud. Et RIHA on selline riigi infosüsteemide haldussüsteem, mis siis vaatab üle kõik andmekogud ja sellised süsteemid ja keskkonnad ja ütleb siis, kas need on turvalised ja kas need saab turvaliselt tegutseda ja sellist keskkonda me peame kasutama, teistsugust me ei tohigi. Ja paragraf 3 tehti ettepanek taoliselt, et olulise tähtsusega küsimuse arutelu algatamise õigus jääks komisjonile ja saadikurühmale ainult ning ühe küsimuse arutelu kestaks volikogus kuni 2 tundi ning komisjon ja saadikurühm võib kalendriaasta jooksul kõik võivad algatada siis 2 linnale olulise tähtsusega küsimust. Need on siis, see on siis kõik ja aitäh teile. Nii ja nüüd on võimalus esitada linnasekretärile küsimusi nende muudatusettepanekute või muu osas, et kellel neid on, siis palun seda teha nüüd. Ma juba ennetavalt ütlen enese tõepoolest oli eelarve ja arengukomisjon, kes seda pärast ka ise tutvustab seda, aga võibolla siis selle lühendi asemele peaks ikkagi kirjutama välja täisnimetuse, see on riigi info ja... See on riigi infosüsteemide haldus, riigi infosüsteemi haldussüsteem. Jah, et kirjutada ikkagi see nimetus ja sulgudes siis lühend. Aga küsimus on, Tiit Jürman, palun.
Aitäh! Ma etteruttavalt ütlen, et ma ei ole semiootika guru, aga ma küsin, et miks see sõna pigem peab seal olema? Et hea tava kohaselt osaleb volikogu liige istungil füüsiliselt kohal olles. Oleks ju loogilisem. Aitäh! Ma ei oska vastata tegelikult. Selline ettepanek oli eesseisusele, et pigem ütleks võib-olla seda, et kui tähendab seda, et kui volikogu liige kahtleb, kas vaadata ikkagi mingi võimalused kohale tulla või siis valida ikkagi kaugosalusega keskkond, et ta siiski pigem valiks füüsilise kohaloleku. Ma ei ole ka semiootik. Selle sõna võib ka välja võtta, kui sobilik on. Ja, et see tõepoolest formuleeris selline mõte meil eesseisuse koosolekul, aga tõepoolest, kui leitakse, et see võib välja võtta ühiselt või ka vajadusel muudatusettepanek tehes, siis me võime seda muidugi arutada. Kas on veel küsimusi, palun? Ja, Elmut Tallema. Aitäh, nii juhataja kui ka linna sekretär, et võimalik, et ma vabandan ette, kui ma küsin asja, mis oli sisse viid, aga mulle jäi mulje, et see sertifitseeritud oli seina peal ikkagi alles. See ongi alles peale komissioni ettepanekud, see sisse viiakse siis muudatus. Jaa, okei. Selge. Momenti ei kajastu siin. Jaa, see momentil ei kajastu. Kas on veel küsimusi? Ei näe. Palun siis kaasettekandjaks Helmut Tallema, eelarve ja arengu komission. Eelarve arengu komission toetas koos selle muudatuse ettepanekuga see RIHAS ehk riigi infosüsteemide haldamissüsteem. Kas on küsimusi komissioni juhile? Ei ole. Aitäh. Tonio Tamra, hariduskomission. Hariduskomissionis 10 poolt 1 erapooletu toetas eelnõud. Suur tänu. Kas on komissioni juhile küsimusi? Ei ole. Aitäh. Palun, Kaspar Taimso. Kultuuri ja spordikomission toetas eelnõud sellisel kujul, nagu ta meil laua peal oli. Aitäh. Suur tänu. Kas küsimusi on? Ei ole. Palun, järgmine komission Kaido Kivisild ja see on siis majandus- ja keskkonnakomission. Majandus- ja keskkonnakomission toetas eelnõud. Kas on küsimusi aseesimehele? Ei ole. Jane Koitlepp, revisioonikomission. Revisioonikomission otsustas toetada eelnõud 3 poolt, 1 vastu, 1 erapooletu. Kas on küsimusi revisioonikomissioni juhile? Ei ole. Tiit Jürman, sotsiaalkomission. Aitäh. Sotsiaalkomission häältega 5 poolt, 2 erapooletut ja vastuhääli ei olnud, toetas eelnõud. Suur tänu. Kas on küsimusi sotsiaalkomissioni juhile? Ei näe. Priit Kaup, seeniorite nõukoda. Seeniorite nõukojaga oli niuke lugu, et kuna enne ei saanud meie ette seekord tulla ja varematel kordadel ta käis mitu korda ja ma küsin liikmete käest, kas nad tahavad ülkohtud, nad olid tema tegevusega rahul, nii et ma ei oska praegu rohkem midagi ütlema. Selge. Siis olid liikmed rahul. Järgmise punkti kohta sama. Päevakorra. Nii, Villerin Lillevalu, noortevolikogu. Aitäh. Noortevolikogu toetas eelnõu. Suur tänu. Kas on küsimusi noortevolikogu juhile? Ei näe. Suur tänu. Kas nüüd on sõnavõtte ettepanekuid? Jane Koitlepp, palun. Ettepanek on, laekub kohe kirjalikult ka, et kaugosalusega istung viiakse läbi, kui on ilmnenud erakorralist olud, mille tõttu füüsilist kokku tulla ei saa. Otsuse langetab volikogu esimees eesseisuse ettepanekul. Ehk mitte ei jääks kogu aeg kaugosalus, vaid siiski erakorraliselt kaugosalusega istungid. Nii, suur tänu. Kas soovib keegi veel sõna võtta? On ettepanek, kuid see tekst on meile siis ilmunud juba. On meile saadetud see ettepanek? Ei ole praegu, vast jõuab siis. Oleks kena, kui ta jõuaks, siis me saame seda hääletada. Kas Ene Rink, linnasekretär, soovib lõpsõna? Ei, aitäh. Nii,
Nüüd on siis kohe jõudmas meieni üks muudatusettepanek. Ja palun siis sisse viia ka see, mis puudutab siis sertifitseeritud asemele sõnaga RIA. Kas sellega on kõik nõus? Kas sellega olete nõus, et me teeme spetsiifiliselt täpsemaks ta, et ta on ikkagi aksepteeritud süsteem? Kas võime seda ilma hääletamata parandada? Me jätame ära, asendame sõna sertifitseeritud sõnadega. Ene, palun nimeta nüüd see süsteemi täpne nimetus, mille lühend on RIAA. Ja nimetus on riigi infosüsteemi haldussüsteem. No, siis me peame muutma. Siis me tuleme muutma seda töökorda, midagi pole teha, sellepärast, et see on aksepteeritud ja need on turvalisus, on kontrollitud. Need on nagu litsentsi omavad süsteemid. Nii, kas meil on jõudnud muudatusettepanek? Meil ei ole ikka veel muudatusettepanekut. Noh, kui on avaldatud soovi ja siis ikka hetke ootame, et see meie nii jõuaks, et me saame seda hääletada, et meil on siis... Minu sõna võtta ei saa, kui see pigemid välja võtta, seda pasin on sensiks. Nii, nüüd on jõudnud siis muudatusettepanek, mille on esitanud... lugeda. See on Viljandi linna volikogu ettepanek. Teen ettepaneku muuta Viljandi linna volikogu töökorda, teine lugemine. Nii. Paragraf 37 muuta. Paragraf 37 kuvame selle siis ette, et me kõik aru saame. Paragraf 37 siin üleval. Ja kaugosalusega istung viiakse läbi, kui on ilmnenud erakorralised olud, millest tulenevalt füüsiline istung ei ole võimalik. Otsuse langetab volikogu esimees eesseisuse ettepanekul. Selle on esitanud siis Jane Koitleb, Viljandi linnavolikogu liige. Ja panen selle muudatusettepaneku hääletusele. Palun käega märku anda, kes on selle muudatusettepaneku poolt. 3, 4, 5, 6. 6 poolt. Ja siit telesilla kaudu lisaks 1, seega 7 poolt. Kes on nimetatud muudatusettepaneku vastu? Palun käega märku anda. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kes on erapooletu? 13 on siis vastu. Siin näed üks veel juures. 14. Ja telesilla kaudu on ka üks, nii et kokku 15 vastu. Muudatusettepanek ei leidnud toetust. Panen hääletusele. Küsin ka seda, lõpsõna ene ei soovinud. Ma juhin tähelepanu, et meie hea kolleeg Tiit Jürman tegi veel ühe ettepaneku. Seda ei ole kirjalikult tulnud, ma ei saanud seda hääletada. Õige. Ma esitasin retoorilise küsimuse, et kas see pigem on vajalik või mitte. Selge. See pigem. Kas selge. Pigem on pigem vajalik või mitte? Selge. Ettepanekud. Siis. Ma teen ettepaneku, jah. Ma teen ettepaneku. Kas, ja palun, Peep Aru. Et kindlasti on igal volikogu liikmel õigus seda teha, aga ma lihtsalt juhin tähel. Võtan tagasi, ma ei tea. Siin ma ei räägi edasi. Jah, kuna ei olnud kirjalikult, siis ma ei saanud seda hääletusele panna, aga kui see kirjalikult tuleb, me ootasime ka Jane Koitleppa ettepanekult, siis hetkel ei ole võetud tagasi. Seega, panen hääletusele Viljandi linnavolikogu töökord. Ja palun käega märku anda, kes on selle vastuvõtmise poolt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 läbi saali telesilla kaudu 1, 14 poolt. Kes on vastu? 1, 2, 3, 4, 5. 5 vastu, 6 vastu. Kes on erapooletu? 1 erapooletu on siin. Ja läbi telesilla 2, 8 vastu, 15 poolt. Sellega on eelnõu vastu võetud.
Oleme jõudnud päevakorrapunkti number 14, Viljandi linna põhimäärus, ja ettekandjaks on Enering. Palun, linnasekretär. Teie ees on teisel lugemisel Viljandi linna põhimäärus. Sellele laekus üks parandusettepanek Keskerakonnalt ja see on siis paragrahvi 10 lõikesse 2, mis on siis ka kollase värviga ära märgitud ja seal oli nüüd niivisi, et selles versioonis oli kirjas nii, et igal komisjoni põhiliikmel on üks asendusliige. Nüüd parandusettepanekun on seal kirjas, et komisjonile on põhiliikmed ja asendusliikmed, mis tähendab seda, et asendusliikmete arv ei ole enam kindlaks määratud. Ja rohkem parandusettepanekud ei laekunud ja rohkem mul rääkida siis ei olegi praegu. Aitäh! Kas on linnasekretärile küsimusi? Peeparu. Kas ei tähenda see muudatus ka seda, et komisjoni liikmel ei ole kindlat asendusliiget? Pigem mina näen nii pidi seda asja. Jah, ka seda. Nii, siis enne ma küsin, et kas seda siis peaks kuidagi täiendama muutma ei, praegust või jääb samal moodi nagu on. Praegust on hästi. Siis ei ole, siis jääb nii. Nii, kas on veel küsimusi? Tõnu, sa pead rääkima mikrofoni, ei kuule, ei linnakodanikud ega ka linnasekretär, kes on tervislike põhjuste tõttu. Enele oleks kodus. Selline küsimus, et kas seadus näeb ette kindlat asendusliiget, võib olla see suvaliselt vaba? Ene. Seadus ei ütle selle kohta mitte midagi. Järelikult on see siis vaba. Järelikult on see meie volikogu enda siis otsustada. Ja Helmut Tallema, palun. Aitäh, et kuna ma siin sõna võtta ei saa, siis ma teed küsimuse vormis selle sama asja, et kuidas on tänases volikogus ja tänase koosseisu juures see põhiliikmete, asendusliikmete küsimus lahendatud? Täna ei ole asendusliikmete arv piiratud. Nii, rohkem küsimusi ei näe. Võtan siis, palun siis kaas ettekandeks Helmut Tallemaa eelarve- ja arengukomisjon. Komisjon tootas koos selle muudatuse ettepaneku, see oli juba sinna sisse viidud 9,5, 1 erapooletu. Kas on küsimusi eelarve- ja arengukomisjoni esimehele? Ei ole. Aitäh. Tonio Tamra, hariduskomisjon. Komisjon toetas eelnõud. Suur tänu. Kas on küsimusi hariduskomisjoni juhile? Ei ole. Aitäh. Kaspar Taimso, kultuuri- ja spordikomisjon. Kultuuri- ja spordikomisjon toetas eelnõud. Suur tänu. Kas on küsimusi aseesimehele? Ei ole. Kaido Kivisild, majandus- ja keskkonnakomisjon. Ja keskkonnakomisjon toetas eelnõud. Aitäh. Kas on küsimusi aseesimehele? Ei ole. Jane Koitle, revisjonikomisjon. Revisjonikomisjon toetas eelnõud. 5,5, vastu erapooletud ei olnud. Suur tänu. Kas on revisjonikomisjoni juhimel küsimusi? Ei ole. Priit Kaup, seeniorite nõukoda, ta juba ütles ka eelmisel korral, et seda niimoodi ei arutatud otsuseni, vaid oldi rahul sellega, mida Enering eelneval korral tutvustas. Pillerin Lillepalu, Noortevolikogu. Aitäh. Noortevolikogu toetas eelnõu. Suur tänu. Kas on küsimusi Noortevolikogu juhile? Ei ole. Ja Tiit Jürman, sotsiaalkomisjon. See on toetus eelnõud. Suur tänu. Kas on kõnevõtusoove, ettepanekuid? Ei näe. Kas lõpsõnaks linnasekretär soovib sõna? Ei, aitäh. Siis panen hääletusele. Võtta vastu. Kas muudatusettepanek hääletasime? Ah jah, muudatusettepanek. Aga see meil on sisse viidud juba teksti. Et panen eelnõu koos muudatusettepanekuga hääletusele, mis oli juba sisse viidud teksti. Ja võtta siis Viljandi linna põhimäärus vastu. Palun käega märku anda, kes on selle poolt. 20 saalist, 2 läbi telesilla, 3 läbi telesilla, 23. Kas keegi on vastu, erapooletu? Ei ole, seega on 23
Poolt häälega Viljandi linna põhimäärus vastu võetud. Kuidas? Ai, ma ei näinud. See oli seal taga. Siis 23 poolt hääle. Siis on vabandus, siis läheb üks hääl maha poolt häältest. Siis on 22 poolt hääle ja palun. Palun protseduuriliselt teeme uuesti siis. No teeme. Teeme uue hääletuse. Kuigi mul ei täpne. Ja palun siis ka telesilla kaudu, et uuesti hääletada, kes on Viljandi linna põhimäärus vastuvõtmise poolt sellisel kujul, mis on ka muudatusettepanek juba teksti sisse viidud. Palun käega märku anda. 19 on saalist ja 3 on läbi telesilla. 22 poolt. Kes on vastu? Ei kedagi. Erapooletu? 1. 22 poolt häälega on Viljandi linna põhimäärus vastu võetud. 1 erapooletu. Nii. Oleme jõudnud volikogu kirjavahetuse juurde. Ja mul on siis teile kirjavahetuse osas ülevaade. 1. juunil saatis linnasekretär Ene Ring vastuse Rein Suurkase arupärimisele. Viljandi linnavolikogu töö reguleerib lisaks komissionide põhimäärusele ka töökord. Töökorra paragraf 34 lõike 1 kohaselt esitavad volikogu komissionid oma seisukohad eelnõude kohta. Vajaduse korral ka eelnõu muudatusettepanekud eelnõud menetleva komissioni koosolekul. Aprillikuu majandus- ja keskkonnakomissioni koosolekul otsustati, et komission teeb ettepaneku suunata eelnõu volikogule otsustamiseks. Komission ei võtnud vastu seisukohta eelnõu kohta tavapärasel moel. Ehk et ei otsustatud selle toetamist, mitte toetamist või ka parandamist. Eelarve ja arengu komisjon otsustas mitte võtta seisukohta ja saata eelnõu linnavolikogule otsuse tegemiseks. Need on komissionide otsused. Kui arutleda, kas need on töökorraga kooskõlastud või mitte, siis on olukord selline, et taoliste regulatsioonid töökorras üldse pole. Samuti ei saa komissioni liikmeid sundida iga hinna eest vastu võtma või mitte vastu võtta otsust. Taoline komissioni konsensuslik otsus saata eelnõu volikogule ilma eelnõu kohta arvamust avaldamata ei ole korra vastane seetõttu, et seda regulatsiooni töökorras ei ole. Seetõttu on pigem tegemist probleemiga, mille osas tuleb töökorda täiendada, et kirjeldada ära olukord ja menetlus, kui komissionil puudub eelnõu osas seisukoht. Seega, kuna arupärijad soovisid nii kirjalikult kui suulist, siis selle tõttu lugesin ma selle kirjaliku vastusega kõigile ette. Nii, nüüd on siis see koht, kus volikogu liikmed saavad volikogu esimehel, aseesimehel esitada küsimusi. Aga ma enne ikkagi juhiksin tähelepanu ühele asjale, et tegelikus elus oli see volikogu esimehe poolt suur vastutulek, et sellisele asjale vastas seadusjärgselt. Ei ole võimalik volikogu liikmetel üksteisele esitada arupärimisi. Aitäh! Nii, kas on küsimusi meile? Nüüd on see koht. Ikka lahkelt. Jaa, Rein Suurkask, palun. Seoses selle sama vastusega. Enne kirjutas mulle ka Ene Ring, et ta pole mulle kunagi kirjutanud, kirjutas. Ja ta juhtis tähelepanu siis nagu töökorra paragrafile 34. Ja mina siis suurest uudisimust loomulikult, et issand Ene kirjutab, peab ju vaatama, et mis seal on. Ja siis paragraf 34 ütleb, et see on töökorras nõnda kirjas, et see on eelnõude muudatusettepaneku esitamise kord. Me ei küsinud muudatusettepaneku esitamise korra kohta, vaid me küsime töökorra kohta üldse. Aga kuna me sinnamaale jõudsime, siis me nagu arutame, kui hull on hull. Ja siis jõuame sinnamaale välja, et ma leidsin siit majanduskomissioni põhimääruse Viljandi linna kodulehelt. Ja siin on sulaselges, eesti keeles öeldud, et paragraf 10 lõige 2 komisjon on kohustatud menetlema arutamiseks antud volikogu õigusaktide eelnõusid ja esitama nende kohta oma seisukohad. Et siukene tore asi oli, mis ma leidsin.
et ma leian, et see on täiesti kaalukas argument, et ühesõnaga ega neid kohustusi väga palju pole siin komisjonidel. Et kui nüüd kahte kohustust ei saa täita, et siis ma ei kujuta ette, et millist kohust, mida veel võiks täitmata jätta. Et siin on nagu kaks punkti antud. Et võib-olla... Kas Ene soovib seda kommenteerida selle vastuse osas linnasekretär juristina ja ka vastuse koostajana? Aitäh. Ja ma kommenteerin seda, et ühest küljest tõesti komisjonil peab olema, ühesõnaga ta peaks nagu andma selle seisukoha, aga kujutate nüüd ise ette, kui mis juhtub siis, kui komisjoni liikmed lihtsalt ütlevad, et nad ei anna seda seisukohta. Mina ei kujuta ette, mis siis juhtub. Kas neid pannakse siis kuskile ruumi kinni ja öeldakse, et enne te siit ei lahku, kui olete seisukoha annud. Et võibolla siis pigem on nagu see põhimäärus vajaks ülevaatamist. Need on hästi vanad ju ka tegelikult. Et ütleme lihtsalt nagu, kui natuke arutleda selle teema üle, siis tegelikult ei saa ju kellelegi taolist kohustust panna. Noh, päriselus ei saa ju. Kui ikkagi kõik 12 komisjoni liiget, kes kohal on, ütlevad, et neil ei ole kindlat seisukohta, nad ei taha seda täna võtta, nad leiavad, et volikogu on pädevam organ selles osas otsust vastu võtma, siis sellist sundi ju tegelikult olemas ei ole. Suur aitäh! Ma arvan, et selle olukorra lahendab ka see, kui komisjoni liikmed, ma kohe annan sõna, et kui komisjoni liikmed siis seda soovi avaldavad, ükskõik millised liikmed hääletamisega, siis on seda võimalik teha paluda hääletamist. Palun, Marko Tiitus. Ja aitäh, et mina kirjutasin ka sellele arupärimisele alla ja ma esmalt tänan volikogu esimees siis selle suure vastutuleku eest, nagu Peep Paru ütles, meile vastamast, aga... Ma siis natukene selgitan, et noh, küsimus ju ei ole mingisuguses noh, nii-öelda termini lõhki ajamises või juuksekarva poolitamises praegu, et millest lähtuvalt siis see kaasus tekkis oli ju see, et kolleeg Tõnis Tulp algatas volikogu otsuse eelnõu. Praegu raskumata üldse sisusse, et oli see hea või halb eelnõu, aga ta selle esitas ja volikogu siis töökorra järgi kui juhtiv komisjoni hinnang sellele eelnõule oleks olnud mitte toetav, siis oleks eelnõu läinud automaatselt meie töökorra järgi teisele lugemisele, eks ole. Nii nagu mina aru saan, võib-olla ma saan millestki valesti aru, aga mulle tundub, et selliste regulatsioonide olemasolu on noh, teatud mõttes linnavolinike kaitseks, et noh, ühtegi eelnõud ei saaks noh, lihtsalt niimoodi nagu varrukast maha hääletada. Vaid et ikkagi oleks võimalus seda menetleda teisel lugemisel. Kui nüüd on selline huvitav noh, parlamentaristlik selline nõkset, eks ju, nagu meil juhtus, et komisjon võtab seisukoha, et ta ei võta seisukoha, siis see andis võimaluse volikogusse kolleeg Tõnis Tulbi eelnõu menetlusest välja visata. Ja noh, me tunneme, need, kes sellel arupärimisel alla kirjutasid, et see seisukoht ei ole hea, et see ei tule volikogu töökultuurile kasuks. Ja tegemata nüüd mingisuguseid isiklikke etteheiteid, kellelegi noh, olekski vaja sellele olukorrale leida siis lahendus, et kas minu küsimus järgnevalt ongi siis lugupeetud volikogu esimehele, et kas me peaksime siis ikkagi töökorda täiendama ja reglementeerima ära, et mida tähendab komissioni poolt seisukoha võtmine, et kas näiteks, kui komission võtab vastu protokollilise otsuse, et täna on väljas ilus ilm selle päevakorra punkti raames, kas see on siis ka seisukoht, kõik on korras ja järelikult noh, komissioni seisukohta ei ole ja eelnõu läheb volikogus häälte enamusega menetlusest välja. Et minu arvates see ei ole hea, kui niimoodi asjad hakkavad olema, et kas me peaksime selle ära reglementeerima, et see oleks üks võimalus ja kui me arvame, et nii oleks vaja teha, siis võib ju selle protsessi ikkagi algatada. Aitäh. Ja suur tänu. Ene Ring linnasekretärina soovib vastata. Jah, täiesti selle üle päris pikka, kui seda vastust koostasin, et tegelikult selline olukord ei saa olla reguleerimata. Täiesti kindlalt tuleb see ära reguleerida. Ma ei oska öelda, mis see kõige targem on, et võibolla siin on
Siin ma ootaksin juba teie ettepanekuid. Ma ise mõtlesin nagu sellisel moel, et võib-olla siis, kui komisjon ei suuda seisukohta võtta, siis volikogu võib-olla saadab ta teist korda komisjoni ja võib-olla siis, kui ka siis ei võta komisjon seisukohta, siis läheb ta menetlusest välja või on mingi muu mehanism. Ma ei tea seda, aga tegelikult see ei ole õige, et see on praegu niimoodi reguleerimata, aga kuna enne ei ole sellist probleemi ka olnud, siis ei olegi vaja seda reguleerida, aga nüüd on see olukord käes ja sellega tuleb muidugi toimetada veel. Nii, et ma arvan ka, et asi on vaja selgeks vaielda, kokku leppida, kuidas need on, edaspidi lahendid, kui komisjon ei võta seisukohta, aga kindlasti iga komisjoni liige saab nõuduga hääletamist. Helmut Tallema. Aitäh, kindlasti on olukord huvitav ja kindlasti kunagi see hea ilma eelnõu kunagi realiseerub. See on ka täiesti selge, aga ma tahtsin tegelikult ühele teisele samasugusele olukorrale tähelepanu juhtida ja küsida enegest, kas see on sama. Kui komisjonis toimub hääletus 50-50 ja need olukord on võimalik, seda me ka täna ei reguleeri, ka siis ei võeta just kui seisukohta või tegelikult seisukoht võetakse antud juhul ka, mina arvan, komisjon võttis ja meie komisjonis kindlasti mäletasime seda, mul on meeles. Et mis see olukord on siis, kui komisjoni hääled jäävad pooleks? See on nüüd see koht, kus tuleb tunnistada, et komisjonide põhimäärused on nõmestas aastast 2012 ja nagu juba enne jutt oli, tegelikult vajavad need ülevaatamist, sest kui ka selline olukord tekib, see on ka tegelikult reguleerimata ju täna. Et kui hääled ikkagi jagunevad pooleks, siis kellel siis tegelikult on õigus otsustada, kuidas päriselt asjad lähevad, et võib-olla ongi mõtekas hakata tegelema ka komisjonide põhimääruste ülevaatamisega, et saaks ikkagi töötada komisjonid nii nagu vaja on. Suur tänu. No, ega me ei tea ju, kuidas vaja on. Nii nagu iga volikogu liige on oma otsustustes sõltumatu, nii sõltumatute kogusummast tekib komisjoni sõltumatus. Ja seda sõltumatust ei saa ühegi aktiga ära võtta. Aga ma küsiks niimoodi. See Elmuti viimane näide, 50-50, see laheneb ju väga lihtsalt. Volikogu otsustab. Ja täpselt samamoodi oli võimalik volikogul otsustada igapidi selle eelnõu osas, kui oleks leitud, et Tõnis eelnõu osas, et oleks leitud, et see on väga vajalik, siis oleks volikogu saanud alati otsustada, et teine lugemine tuleb, võib-olla ka kolmas. Ja nii edasi, volikogul on igal juhul ülimuslikud õigused võrreldes komisjoniga, aga komisjoni liiget ei saa ühegi aktiga sundida, ei pooltega vastu hääletama, ta võib jääda ükskõikseks. See on ta õigus. Kõigepealt on Allan Praats ja seejärel Ando Kiviberg. Palun. No küsimused vastused, see oli vastus sellele küsimusele, et kas seda reguleerida. Kõik asjad on lihtsad ja meil kõigil on õigus. Aga see probleemi lahendus ilmselt vajab jah tõesti pikemat menetlemist kui lihtsalt arvamus avaldamine volikogus. Ja varasemast praktikast lihtsalt näited, et kui hääled lahknevad, siis on õigus komisjoni esimehel, on kaalu otsustav hääl ja on ka selliseid kohti, kus näiteks ealt vanemal hääl otsustab, kui hääled lahknevad. Ja ma püüdsin ka teema külge jääda, nii et aitäh. Ando Kiviberg, see oli nüüd sõnavõtt, ta ei olnud küll küsimus, aga igal juhul väga oluline selle teema küsimuse tõstatamise osas. Ma saan aru, et ka meie poliitilises praktikas ja võib-olla ka juriidilises praktikas on erinevaid käsitluse ja lähenemisi, eks ole, et kas lähtuda regulatsiooni sättest või regulatsiooni mõttest. Et minu küsimus on, et proovu juhata, kuidas teile tundub, et kas selle konkreetse töökorra sätte mõte, mis ütleb, et juhtiv komisjon peab võtma eelnõu osas seisukohad, kas see on, noh, kuidas siis öelda, kas on vormiline või sisuline? Ma küsiks niimoodi, et kas on sisuline pooldada või tagasi lükata või lihtsalt, et me ütlesime midagi, sest noh,
me seal ei ole reguleeritud, eks ole, sättes, mida me peab täpselt peame ütlema. Et kas on sisuline või vormiline, küsin ma siis niimoodi. Ma jääksin selles mõttes, ja ma saan aru sellest, ma jääksin selles mõttes mitte ainult selle kaasuse juurde, vaid ma näen, et meil on töömaa väga suur nende asjade osas, mis on seni tegemata ja reguleerimata või siis ei ole selgelt tehtud või reguleeritud. Ja komissioni põhimäärused ilmselt vajavad ülevaatamist selliselt, et igal komissionil ei ole mitte oma erinev põhimäärus, aga nad ikkagi oleks ka ühtivad ja kuidagi väljendatud, aga ma olen väga nõus sellega, mida ütles aseesimees. Peep Aru, me ei saa sundida volinikku võtma või mitte võtma seisukohta. Ene andis ka selle vastuse siin juba kõneledes, et kas teisele lugemisele saata või tõepoolest siis ikkagi ongi, et kui seisukohta ei kujundata, otsustatakse volikogus, sest tegelikult analoogi võib otsida ka riigi juhtimisest ja komissionide tööst, kus on ka niimoodi, et ei anna alati seisukohta, ei Vabariigi valitsus, ei linnavalitsus selles mõttes, ega ka komission. Ta ei võta vastu seisukohta. Ja, Peep Aru. Et Ando küsimusest tulenevalt, kas on ikka olemas ka kolmas võimalus? Nagu me siin tänagi saalis oleme näinud. See on see erapooletus. See on ka seisukoht. Ja kui kõik on erapooletud, et ei võta seisukohta, no see ongi nii, aga nüüd on Tõnu oli. Ja, Tõnu, palun. Jah, tänan. Et ma nüüd natuke pean kordama Peepu, kuna käsi oli küll enne Peepu, aga nüüd kordan Peepu. Et tegelikult see ei ole üldse esmakordne pretsedent. Tegelikult sellised olukordi on olnud küll ja küll, kus komissioni ei võta mingit seisukohta ja delegeerib selle suurele saalile. Eks. Et esmakordne on, et probleemist tehakse probleem. Aga tegelikult ei ole probleemi. Jumal õige, kas see on seisukoht, kui ei ole seisukohta. Ja suur saal langetab lõppotsuse. Tänan. Aitäh. Nii, me oleme sujuvalt ka sõnavõttudes. Ma nägin, jah, on Marko Tiitus ja oli ka vist Janel käsipüsti. Kas oli nii? Ei olnud. Siis Marko Tiitus. Ja palun. Ma väljendan eri arvamust. Ma olen ka olnud mitte küll võib-olla lugupeetavatega eelkõnelejatega sama kaua, aga siiski mõned koosseisud Viljandi volikogus ja mälu järgi ma ei suuda meenutada olukordi, kus komissionid oleksid jätnud seisukoha võtmata. Muidugi mu mälu võib olla nüüd lünklik, aga väita seda, et see oleks mingi tavapärane praktika Viljandi volikogus minu meelest kindlasti teha ei ole mõtet. Teiseks, et me vaatame sündmuse adekvaatsust ju mingis kontekstis. Ja noh, loomulikult võib ju ette tulla asjaolusid, kus tõesti, noh, ma ei tea, esitatakse mingi niivõrd absurdne eelnõu, mida junditakse, tegeldakse obstruktsionismiga, kus noh, ei ole võimalik seda seisukohta võtta. Aga kui ikkagi üks volikogu liikmetest või saadikurühm või keegi esitab asjakohase eelnõu ja komission jätab seisukoha võtmata, ja jätab võtmata mitte lihtsalt sellepärast, et ta ei suuda võtta, vaid see on poliitiline nõks selleks, et volikogus saaks selle eelnõu maha hääletada, sest et kui ta oleks vastu olnud, oleks see läinud automaatselt teisele lugemisele. Siis me saame ju aru, et noh, ma ei suuda nagu välja lugeda sellest sellist heatahtliku poliitilist kultuuri. Et see on ju see põhjus, milleks me seda juhtumid praegu analüüsime ja noh, minu meelest oleks oluline püüda kokku leppida ja tagada, et sellised asjad ei saaks heaks praktikaks. Nüüd retoorika, et noh, me ei saa kedagi sundida, noh, on muidugi õige, et keegi ei saa sundida mind rääkima ega sind vastama, ega üldse keegi ei saa mitte kedagi mitte millekski sundida, eks ju. Aga ma arvan siiski seda, et kui volikogu poolt valitud komission, noh, arusaamatutel põhjustel jätab tegemata seda, mis on tema töökorraline ülesanne. Nii sisuline kui vormiline ülesanne. See on küsimus, et kas see on tööõnnetus. No kui see on tööõnnetus, siis mis seal ikka proovime paremini. Aga kui me ütleme, et ta võibki kogu aeg niimoodi teha, et see on normaalsus ja reaalsus, siis minu meelest tuleks see komission formuleerida uuesti ja mehitada see selliste inimestega, kes suudavad teha seda tööd ja tahavad teha seda tööd, milleks nad on kutsutud tegema. Aitäh. Peep Aru. Et ma lihtsalt meenutuseks, et
konkreetse eelnõu puhul ja konkreetse komisjoni otsuse puhul oli see üksmeelne otsus, kui ma õieti mäletan. Nii koalitsiooni kui opositsiooni poolt. Ei olnud teise ettepanekud. See on esiteks. Ja teiseks, alati on volikogul olla võimalik, olla tunduvalt targem, asjalikum, otsustavam kui üks komisjon. Ja siin volikogus oli kõik võimalused selleks, et see eelnõu saata teisele lugemisel. Ma isegi ei mäleta, kas ettepanek oli või olnud. Et seda tuleb kasutada. Nii et, see on nii ja naapidi. Ei ole selgeid seisukohti, aga on see, et isiku vabadus, see kaalub väga palju ülesse. Nii, kas on veel meile küsimusi või läheme sõnavõttudele üle? Sest nüüd on ilmselt juba sõnavõttudele märkamatult ka üle mindud. Et palun, küsin siis veel, kas soovib keegi sõnavõttu 3 minutit vabal teemal, kirjaliku taotluse alusel, seda ma ei ole näinud. Ja kirjaliku... Järgmine päevakorra punkt. Jaa, need on sõnavõttud. Ei ole. Siis palun, linnavalitsuse info ja linnapea Madis Timpson. Head volinikud. Alustan seekord arhitektuuri ametist. Hetkel on menetluses 77 ehitusteatist ja ehitusluba. Arv on natukene väiksem kui tavapäraselt. Järelikult on eest ära menetletud ja pole palju tulnud juurde. Kinnitasime linnavalitsuses ka Viljandimaa vabadussõjas langenute mälestussamba ehitusprojekti. Andsime ehitusloa. Ehitustööd algavad tööettevõtja ajakava järgi oktoobris. Samuti me kinnitasime linnavalitsuses Vase tänava ja parkimisala projekti, kellele see Vase tänav midagi ütle, siis see on tegelikult see kesklinna lasteaia, Midrimaa lasteaia hoone laps, nagu parkla, või kus saab nagu turvaliselt siis lapsed lasteaeda viia, see Nabemega lugu. Iga kui veel mina käisin seal lapsel järel mõni aasta tagasi, juba räägiti ja juba enne seda räägiti. Aga nüüd me siis proovime lahendust leida. Selgus ka meie rotundi lammutamise hanke tulemus. See on 23 520 eurot. Tänava katete joonimine lõpetatakse ära peale jaanipäeva. Siis meil toimus siin Viljandis eriolümpia koostöös siis Eesti Jalgpalliliidu, Jalgpalliklubi Viljandi tuleviku ja ka linnavalitsusel oli oma väike osa selles, et 9. kuni 12. juuni toimusid Viljandis Euroopa 5x5 eriolümpia jalgpalliturniir. Osales 10 võistkonda üle Euroopa ja nii palju kui mina nende välismaalastega suhtlesin, siis nad väljendasid küll ainult kiitvaid hinnanguid Viljandi sellele korraldusele ja eks seda tuleb ka nõus olla ja peamised kiidusõnad siis jalgpalliklubile tulevik Rain Tölpusele ja ka linnavalitsuse oli väikene osa seal. 14. juunil käis Viljandis Jaapani suursaadik, uus suursaadik. Rääkisime koos linnavolikogu aseesimehega, võtsime ta vastu ja rääkisime, kui tavaliselt on tükene formaat 40 minutit ja siis on viisakalt nägemist, siis see kord läks üle tunni kõvasti. Siis rahandusministeeriumis käisin, eile võtsin vastu auhinna, Viljandi linn sai siis veebilehe minuomavalitsus.ee andmete põhjal siis ligipääsetavuse kategoorias auhinna. Et kui me üle-eelmine aasta olime kõige paremini juhitud linn, eelmine aasta kõige läbipaistvam, kaasavam, siis seekord siis olime kõige ligipääsetavam linn. Ja peale meie oli veel Viimsi ja Narva.
23. juuni on võidupüha sündmused Viljandis, olge kursis, tule üleandmine, süütamine ja nii edasi. Siis hansapäevad toimusid meil, osalesid päris palju inimesi, nägin isegi päris mitmeid tuttavaid väljaspoolt Viljandit, kes kiitsid ühest suust ja on põhjust uhke olla küll. Oleme nüüd, üks asi läks meelest ära, et Tiit rääkis siin, et temal olid luurajad, kes ütlesid, et komisjonis toimus hästi. Meil käisid ka luurajad ja väitsid, et Helmut esindas Viljand linnavolikogu oppositsiooni ja koalitsiooni kretingas väärikalt ja lugupidamisega. Mai tulumaksu laekumist ma teile rääkida ei saa praegu, sellepärast, et need tulevad järgmine nädal alles eelmise kuu kohta. Küsitakse alati, mitu trahvi me oleme teinud. Momentil oleme teinud 85 parkimistrahvi. 11 vaiet on selle kohta esitatud ja kaks oleme ka rahuldanud. Kui tulime, siis oli tukene verepealne situatsioon ja tulime inimestele vastu. Rääkisime vabadusse ja ausambast. Juunikuus on annetatud 1760 eurot. Kõik kokku oli annetajad 22. Maikuus annetati 460 eurot ja annetajad oli 7. Aegade alguses, kui me alustasime, on raha laekunud kokku praegu 604,660 eurot. Seal hulgas ma kindlasti tahan ära mainida, et on Põltsama vald, Mulgi vald, Viljandi vald ja Põhja-Sakala vald ning ka Tõrva vald on olnud oma panuse annud ja loomulikult riik. Töötute arv on sellel aastal püsinud stabiilselt umbes 410 inimese kandis. Ja eelmisel aasta kevadel oli töötuid 522 sellel ajal ja enne koronakriisi alla 300, nii et on veel minna. Maksumaksjate arv oli aasta alguses alla 7600, aprillis kasvas 7627 ja sinna, kus me olime enne koronakriisi, on veel natukene minna, pea 200 inimest. Keskmine väljamakse Viljandi linna maksumaksjatele oli aprillis 1424 eurot. Võrreldes detsembri lõpuga on tõusnud 4%. Igaks juuks ütlen ka seda, et kõik need andmed on leitavad Viljandi linna kodulehekülje peal www.viljandi.ee / graafikud. Ja ongi kõik, mida ma teile täna siin võib-olla ette kannan. Ma saan aru, et meil on veel aega õhtusöögini kell 9 oli see. Ja? Et siis ma näitan teile, palun sillel panna üks tabel. Ma, kui aega ei oleks olnud, siis ma ei oleks seda näidanud, aga sille, kas sul on see tabel olemas. See on üks tabel, mille me tegelikult Marika Aasoga tegime, või noh, tema tegi põhiliselt, ütleme siis nii. Me ikka monitoorime, kus me asume Eesti mõttes. Ja aluseks sellele tabelile on võetud Rahandusministeriumi tabel, milles on siis algandmed tasandusfondi arvutamiseks, elanike arv 1. jaanuar 22 seisuga ja siis arvestuslik maamaks, 21 tulumaks ja 22 tasandusfond. Ja kui me liitsime kõik need kolm arvu kokku, jagasime summa elaniku kohta ära, siis leidsime Eesti keskmine on 1100 eurot elaniku kohta. Ja siis me võrdlesime konkreetselt omavalitsus selle keskmisega. Nagu te näete, siis Viljandi linn saab tulumaks, maamaks, tasandusfond keskmisest 9% vähem. Oleme auvinnalisel siis 60. kohal. Ma ei hakka siin nagu nüüd ütlema, et Viimsija on rikas ja koguvad tulumaksust 16 miljonit rohkem kui meie kokku. Aga selline on reaalsus, kus me oleme praegu. Ja kui te vaatate siin meist allapoole, ka üldse linnalised või linnad on, linnad ei lähe väga hästi, ütleme siis nii Eestis selle
kui seda niimoodi vaadata. Kas, milles on mure, võibolla on valem vale, võibolla on siis tasandusvõind väike või nii edasi. Aga see on lihtsalt infoks teile, et te teaksite, kus Viljandi linn asub praegu. Võt, aitäh. Suur aitäh. Kas on linna peale küsimusi? Minul on, aga võibolla mul on pigem nagu ka abilinna peale küsimusi, et ma ei teagi. Või siis ka informatsioonina, mis võibolla väärib veel ka märkimist, et järsku abilinnapea natuke räägib Ukraina sõjapõgenike tänuüritusest ja sellest vastuvõtust, mis oli ja kuidas on nendel läinud, milline arv on Viljandis, sest ma usun, et see on kõigil nagu. Ja on küsimus Kaspar Taimsool linna peale, palun. Palun. Aitäh, proua juhataja ja tere õhtust, härra linnapea. Tere kas. Ma siis teeks sellise väga soolse võimaluse teil end siis natukene kiita. Nimelt see sama pressiteade, mis tuli, et Viljandi linn valiti siis 21. aastal üheks suurimaks ligipääsetavus endas. Kas tega siis tuua mõned konkreetsed näited, mida siis Viljandi linn tegi, et see tunnustus ära teenida. Aitäh. Aitäh. No, nagu ma kunagi siin Anele vastasin sellel küsimusele, et ühte kindlat asja seal nagu hinnatud. Seal hinnati kõike asju nagu koosmõjus ja need mõõdikud on sealt välja töötatud rahandusministeriumi poolt ja ju me siis vastasime nendele tingimustele väga hästi. Kui ma seal eile käisin vastu võtma, siis seal mõned maaomavalitsuste esindajad ütlesid, et see on väga ebaõiglane, et miks peaks üldsegi ligipääsetava olema vanad mõisahooned ja nii edasi. Ja siis mul oli hea koht kohe torgata, et meie raekojas on ikkagi ka see invalift või see, mis meil on see treppi peal, see treppi asi. Et kuigi seda on 8 aasta jooksul 3 korda vaja olnud, üks kord veeti tsemendi kotti vistelt ülesse, ükskord tehtiti, kas töötab ja ühe korra oli ka reaalselt vaja, et siis, aga ikkagi on ta meil olemas. Ja kui sa küsid, et konkreetselt siis meie, kui me siin uusi vaatame ka remondiplaane haldusametilt, siis ega meil silmes on ikkagi see, kuidas oleks inimsõbralikum teha neid asju. Ja kui ka on Viljandi linnatänavad, mis on siis meie hoonete eest läbi, siis usu mind, kui on kellegil tekinud probleeme, et ei saa ligi, siis me oleme alati reageerinud. Elmut läks ära, aga Elmut on meil kuldklient mõnikord olnud selles osas. Aitäh! Elmut tuleb kindlasti tagasi. Aga Kaspari rohkem küsimust ei olnud. Suur aitäh! Nii, telesilla kaudu rohkem ei näe, aga järsku siis Kristjan ukrainlaste. Jah, ma annan Kristjanile. Kui minul ei ole, siis ma tänan ja see tänuüritus läks meil väga kenasti, aga ja ukrainlasi meil on. Eile olin ka käisingel Tartust korra ja siis kui me võrdleme ennast Tartuga, siis kui me paneme proportsioonid paika, siis on meil umbes sama palju kui Tartus. Aga Kristjan võibolla annab siis täpsem ülevaate, kuna tema igapäev või ütleme tihedamalt tegeleb nende ukrainlastega ja saate tema käis küsida ka detailsemaid küsimusi. Aitäh teile! Suur tänu! Lugupeetud linnapea ja abilinnapea Kristjan Mändma, palun! Praegu see seisuga on siis Viljandis 280 Ukraina põgenikku ja see ja jaotus on siis selline, et 130 leibkonda, täiskasvanud 160 ja alaealisi 120. Me linna majutusel endiselt sama number, 9 inimest ülejäänud on kõik erapindade peal. Ja nüüd kooli aasta hakkab läbi saama, et kooli lõpuks jõudis meil umbes 25 põgenikku, osad käisid ka vahelduva eduga, aga et sügisel see saab olema suur väljakutse, sest et praeguse seisuga on meil umbes 60 põhikooliealist last ja nagu me näeme, siis alla poole on neist jõudnud praegu kooli, et ülejäänud on olnud Ukraina distantsõppel. Et eks nagu ikka see kuldne lause Ukraina teemadele, et me ei tea, mis saama hakkab, nii kui nii, et
kes tagasi võib minna ja mis selleks ajaks on juhtunud. Aga igal juhul see on tõenäoline, et ikkagi koolidel tuleb päris palju tegemist siis ukrainlaste vastuvõtmise ja ära õpetamisega, kuna eesti keele oskused neil on kindlasti väga väikesed. Et neid oskusi parendada, siis praegu peamine teema on suvised laagrid, mida õnneks on mõnedki välja pakutud. Õpilas Maleva kohad täitusid imekiirelt, et seal kindlasti oli argumentis ka see, et sellel lastel oli võimalik natuke teenida. Aga on ka igasuguseid muid pakkumisi, siin Taipokate teaduskooli ja muud. Nii et praegu seisukord on selline rahulik, mingisugused suuri probleeme ei ole. Meie Ukraina koordinaator Inga, kes siis siin juba tublisti 3 kuud on tegutsenud, et kuna nende juurde tulemine on vähenenud oluliselt, et esimestel kuudel seal 100-56 ja nüüdseks juba mõned üksikud, et siis Inga puhul me lepingut küll ei lõpetanud, ta ei nüüd telefoni valvesse, aga ta ei istu enam seal igapäevaselt kohal ja neid menetlusi ja konsulteerimisi teeb meie sotsiaalamet siis jooksva töö kõrvalt. Aga et olukord ei ole sugugi lahenenud, seda ma kuulsin lihtsalt ka tutvuse kaudu Tallinnast, et meedias see on see teema nagu natuke nagu ära kadunud, et juba on uued asjad peal, aga jäigi mulje võib-olla natuke ekslik, et nii nagu meil on see rahulik, nii on see ka mujal, aga tegelikult kuuldavasti ikkagi see situatsioon Tallinnas ei ole sugugi parem, kui ta oli seal märtsi alguses, et need ajutused, majutused ja see laevgi on rahvast täis, et enamasti tullakse nüüd Venemaa kaudu sealt Narva alt ja need inimesed on ikka kõvasti räsida saanud võrreldes võib-olla isegi nendega, kes alguses siia tulid. Aga meile ei ole selliseid veel jõudnud. Väike liikumine on siin töökohtade otsingul ja nii, aga endiselt siis Viljandi ukrainlased on pigem need, kes tulid nende juurde, kes juba ennem olid siin ees ootamas ja elamas ja töötamas. Et kui on küsimusi, siis vastan. Kas on küsimusi? Ei näe. Suur aitäh. Lubage mulle siis veel kord meelde tuletada, et homme kell 9 toimub Viljandi linnavalitsuse raekojas teise korruse saalis hea kaasamise tava alane koolitus E-akadeemia. Esimene toimus 23. Vabandan, kuupäev oli teine, aga nüüd on teine koolitus. Ja kõik on oodatud ka need, kes esimesel koolitusel ei osalenud, tänan väga, kes osalesid. Ja veel juulis on tulemas ka eelarvamusfestival, mis on nõnda nimetatud soendusüritus arvamusfestivaliks ja see toimub Viljandis. Tänan teid, volikogu istung on lõppenud. Nii.